Onli wɛn wi put Salon in intrɛst abɔv ɔl di ɔda intrɛst dɛn, pasɔnal intrɛst o, pɔlitikal intrɛst o, ɔnlɛs we wi put Salon in intrɛst abɔv dɛn intrɛst dɛn de, na in go mek Salon go bifo. Tide, wi gɛt a spɛshal program, ɛn dis program, wi de tɔk abawt Mohamed Kamarainba Mansaray, we i se in de pre rayt naw fɔ mek Gɔd sho am se us pati i fɔ go bitwin APC ɛn SLPP. I se na da prea de in de du rayt naw. Wɛl, i nɔ sɔpoz fɔ bi an ishu, bikɔs a lɔt ɔf pipul de se, yɛs, nɔto ishu, na in rayt. Dɛfinitli. Bɔt wɛn i bin kam fɔ kam tɛl wi se in kam fɔ kam sev Salon, i tɛl wi se i nɔ go jɔyn dɛn tu pati dɛn ya. Wɛl, lɛ mi nɔ tɔk fɔ am. Bɔt in kes yu nɔ no udat na Mohamed Kamarainba Mansaray, mek a ple dis klip we a bin gɛt am na wi program ya wɛn i bin jɔs bigin, mebi lɛk 3 ɔ 4 years ago. Lisin to aw i introdyus insɛf ɛn wetin mek i bin rɛdi fɔ rɔn fɔ bi flag bearer na in yon pati. Lɛ wi lisin to dis. I love Salon, honestly. I worship this country after God. A nɔ bin gɛt intɛnshɔn fɔ ivin bi prɛsidɛnt ɔ rul dis kɔntri lɛk we yu se so. Bɔt I know vividly, when I come from an organization called Patriotic Sierra Leonean. I know you remember that way back 2011. Dis ɔganayzeshɔn a bin fɔm am on the pretext se Salon, wi nɔ fɔ gɛt Timini Salon, wi nɔ fɔ gɛt Mende Salon, wi nɔ fɔ gɛt Limba Salon. Na wan Salon. And because of the tribalism, the regionalism we dɔn divayd wi, na in dɔn put wi biɛn. So, bɔt we a kam fɔm dis ɔganayzeshɔn, a bin de lɔnch am na ɛvri kɔmyuniti dɛn na dis kɔntri, difrɛn kɔmyuniti dɛn. Ɛn na de yu si pipul dɛn de se, "Mr. Kamarainba, please run for president na dis kɔntri. Na yu wi want, na yu." Ɛn na dis mek wan mami na Tombo we tɛl mi ova ɛn ova se rɔn fɔ dis. So wan de a sidɔm, a se, "You know what? If dis mami," i dɔn day sɛf. I tɛl mi se a go wan de nɔ de alayv, bɔt rɔn, yu go bi prɛsidɛnt. Yu no we a go sidɔm, naw a se, "You know what? Na kɔlin dis." Ɛn a nɔ nid fɔ wet ilɛkshɔn ia, a kam bigin wev ɔ ful pipul ɔ wit whatever. So a de kam naw. So 2013, a ritɔn om fɔ gud. A dɔn de ya, dis Ebola, wi dɔn fɛt am ɔl ova. A nɔ de go nowhere. Ɛn dat dɔn sho se, yɛs, a biliv se di ideology we a wan si, a Salon we ɛvri pikin grap na mɔnin, i gɛt tin fɔ it. Kumra nɔ fɔ wɔndri. We prosperity jɔj wi 2018, yu go si se, yɛs, Mohamed Kamarainba Mansaray and the Alliance Democratic Party min wetin dɛn se, because the people are tired. Up to yesterday, studɛnt na Fourah Bay College dɛn kam mit mi. Sɔm Abacha trader dɛn, dɛn de kam mit, dɛn so tayad. Pas na mi de tɛl dɛn se, yu no, if yu se yu dɔn taya pɔlitiks, i jɔs lɛk we yu de drawn. Yu de na wata, yu de wan drawn, dɛn yu se, "Mi nɔ lɛk wata." Na so pɔlitiks de. So if yu se yu taya, bikɔs di pɔlitishan de ditamin yu rɛnt we yu de pe, di transpɔteshɔn we de go ɔp ɛn dɔŋ, di fyuɛl we yu de bay, di fud we yu de it. So if yu se yu dɔn taya, biliv mi, i nɔ go wok. So a de pan ɛdyuket pipul dɛn se mek dɛn nɔ taya. Ɛn wan las pɔynt we a wan jɔs mek kwik. Yu no, dɛn dɔn skɔ so mɔch gol. Di rɛfri dɔn ivin taya. In jɔ dɔn blo wisul te i dɔn taya. Naw dɛn nɔ de blo nɔmɔ. Di laysman dɔn de es flag ɔp, ɛn dɛn dɔn de ivin wach se flag de ɔp. Yu no, di faul tumɔch. Ɛn na dis ɔp se a se, yu no wat? As Mohamed Kamarainba and also the Alliance Democratic Party, wi kam fɔ bi the defenders of the people bikɔs di gol tumɔch. Ɛn mi pasɔnali, a de kɔl ɔn Sierra Leonean mek dɛn jɔyn, lɛ wi bi difɛndas, lɛ wi kam difɛnd, bikɔs dɛn dɔn skɔ so mɔch gol dat a pɔynt dat if wi nɔ stɔp dɛn gol ya, Salon go blid ɛn kɔntinyu fɔ go in the drain. 100% biliv, because I believe in God. I have faith. Yu no, ɔl wetin a de du so na Gɔd de tɔk tru mi, honestly. I believe in that so much. Na July 3rd wi gɛt wi faynal satifiket. It's just less than 2 weeks old. Ɛn yu de si, we yu ivin waka naw na di strit na dɛn kɔntri de, yu go si ɔmɔch pipul dɛn se na di umbrella. Wi go dɛfinitli du. Oh my God, wi nid ova, the umbrella is so big to a point that wi de kɔba ivin, bikɔs a no di pɔpyuleshɔn go bi mɔ dan 6 milyɔn bay Gɔd in pawa. Yu no, i go dɛfinitli kɔba. You see, the saying about this umbrella is jɔs wi kam gi pipul dɛn op ɛn wi kam tray fɔ gi pipul dɛn tin dɛn we dɛn sɔpoz to gɛt, lɛk di basic needs. Yu no, bifo wi de tɔk bɔt agenda dɛn we dɛn big big nem agenda dɛn we a de yɛri na dis kɔntri, jɔs gi di agenda fɔ provide basic need, food, shelter and clothing. Dɛn jɔs lɛ wi stat frɔm de fɔs. We wi empower no se nɔbɔdi na dis kɔntri nɔ fɔ tink bɔt wetin fɔ it. Ɛn in dis ren sizin ya, yu nɔ go wɔri bɔt dis ples de lik, ya de lik, yu put bɔkɛt pas ren stɔp bifo yu slip. So ɔl ɔf dis, wi nid fɔ mek shɔ se wi provide fɔ dis pipul dɛn, bikɔs na di mandate di pipul dɛn put wi out there as leaders fɔ mek wi provide am. Dat na Mohamed Kamarainba Mansaray. Maybe like 4 years ago, we wi bin gɛt am na dis redio. A jɔs pis pis dɛn togɛda. Na so i bin kam tɔk to wi. Ɛn if yu lisin keenly to wetin i tɔk, na man we ɔlwez de tɔk se in de lisin to Gɔd. Gɔd de tɔk to am. I se in de lisin, in de pre. Naw, if yu lisin keenly, yu yɛri i se di mami we tɛl am se if i rɔn, i go bi prɛsidɛnt. I se di mami dɔn day. Wɛl, lɛ wi lɛf da say de. Naw, Kamarainba bin de las wik na AYV. I bin de las wik na AYV. Wi gɛt bɔku tɛm dɛn i bin dɔn de na dis redio, we i ɔlwez de tɛl wi se i nɔ go ɛva jɔyn APC ɔ SLPP. I se i nɔ go ɛva jɔyn dɛn. Wɛl, las wik i bin de AYV. Lisin aw di kɔnvaseshɔn go. A wan mek yu pe keenly at the start of the clip we a de ple. Lisin aw di kɔnvaseshɔn go. Usay i tɔk se i nɔ go jɔyn SLPP, bɔt listen to the end of the conversation, wetin i se. Listen to this now, yeah? 2023 election. 2023 election again. It's nothing about wetin President Bio do. I gɛt fɔ du. Absolutely, a gɛt fɔ de na di res. As a party leader? Yɛs, by God in power, as a presidential candidate, by God in power. Oke. If President Bio kɔl yu fɔ sav in whatever capacity, yu rɛdi fɔ sav am fɔ push dis kɔntri go bifo? Nɔ. A de sav in a very, like now, yu si wan tin, if wi ɔl dɔn go de na wan basket, there is no more opposition. Rayt naw, we yu luk am, there is no, if Kamarainba nɔ vɔys, plɛnti dɛn de kɔl mi. Dɔn mek yu running mate minista. Yeah, ɛn mek a se, wɛl, i bɛtɛ we ɔda pipul dɛn de go de. Bɔt mi naw, if a go sav egen rayt naw, SLPP, e, Maada Bio go win in sɛkɔn tam. Lɛk, nɔ, i go win. Ɛn guess what? Ɛn Bio dɔn tɔk se if i kɔntinyu dis pace, i go jɔyn di OTP club, di one-time president club, we Mahama, former president de, Jonathan Goodluck. A dɔn tɔk se if i kɔntinyu dis, i go du dis. Nɔ, bɔt a nɔ de wok, a nɔ gɛt no intention fɔ wok fɔ dis gɔvmɛnt. I don't. Bɔt wan tin a de tɔk bɔt. But if there is an offer fɔ wok wit di pati in di 2023 elections, I don't know yet. Mi future, I don't know. Yɛs, yɛs. Mi, wan tin bɔt lidaship, yu nɔ fɔ jɔs biliv se na yu aydia kɔrɛkt. Yu de lisin to di pipul. Rayt naw, wetin a dɔn bigin lisin to di pipul ɔf dis kɔntri, na onli tu pati na in dɛn no na dis kɔntri. Yu gɛt fɔ lisin. As much as aw a want, na tu kɛkɛ na in di pipul dɛn want. Di grin kɛkɛ ɛn di rɛd. So wi dɔn kam wit Bentley. Nɔ, wi dɔn kam wit Bentley, Sam Sumana, Yumkella, wi dɔn kam wit Hummer, wi dɔn kam wit ɔltin. Dɛn se wi nɔ want dɛn motoka de ya. Na dɛn kɛkɛ de ya. So if yu de lisin, yu go wan go drayv wan pan dɛn tu kɛkɛ de. Dis na jɔs an observation. So yu de se, bɔt a de pan prea fɔ dat. Yu go jɔyn wan ɔf di pati dɛn? A nɔ de rul am awt, Lamrana. Oke. Yu si, wan tin, a de lisin. APC ɔ SLPP? APC ɔ SLPP. Yɛs. Wich wan pan dɛn yu de jɔyn? Naw yu dɔn tɔk so. Either APC. Wich wan pan di kɛkɛ dɛn yu de lod? A nɔ no yet. A de pan pre nɛks ia. A de tink ivin fɔ go Hajj. Nɔ, bɔt wich kayn, a de go pre bɔt dat. Bɔt wich prea yu de pre? A nɔ no. A de pre Gɔd dayrɛkt mi, gi mi wisdom. Yɛs. If a wan bɛtɛ misɛf mɔ, a dɔn bɛtɛ misɛf naw, bɔt a wan du mɔ. Yu go jɔyn SLPP? A go jɔyn SLPP naw. Bɔt if a wan bɛtɛ anɔda tin, a de luk at tu pikchɔ. A de put am into prea bikɔs mi, a wan luk at a layf, a way that. Uswan pan di pati dat yu tink se yu gɛt fyuchɔ, SLPP ɔ APC? I don't know yet, really. A de pan prea bɔt a nɔ no yet, honestly. If yu si wan tin bɔt pɔlitiks, yu kin tink dis we, Gɔd de tɛl yu dis we. Bɔt usay yu wan lɛ Gɔd gayd yu? I don't know yet. APC ɔ SLPP? I don't know yet. Lamrana, we a no, a prɔmis yu. Yu na di fɔs jɔnalist we intavyu mi we a bin kam lɔng tɛm ago. A prɔmis yu, yu go bi wan ɔf di brekin nyuz we a go kɔl. We pɔsin de pre, de pre fɔ bɛtɛ. Nɔ, ɔl mi, nɔ, so yu no usay bɛtɛ de, na de yu de wan go. Bot go bi bɛtɛ. Mi, wan tin, if a jɔyn APC ɔ SLPP, yu no, a jɔyn, a no se 2023, da pati de, na wi go win di prɛsidɛnsi. So wan tin, a nɔ jɔs jɔyn se pawa, a de jɔyn se na mi go bi flag bearer. Bɔt a go jɔyn so lɛ wi win. So if yu jɔyn Prɛsidɛnt Bio 2023, de win di ilɛkshɔn. Absolutely. Ɛni pati we mi jɔyn, a biliv in dat. Yu nɔ maynd fɔ jɔyn am? I don't dɔn jɔs tɛl yu, a se wan pan dɛm, bay Gɔd in pawa, go jɔyn dɛm. Ɛn dat go bi, a de pan prea, bɔt if Gɔd dayrɛkt. Yu vɛri klos to Keke. So tɛl yu, i pɔsibul yu jɔyn SLPP. Keke na mi smɔl brɔda. Lisin dis. Wan tin bɔt dis Lamrana, a nɔ de rul ɛnitin awt. Oke. A de tɛl yu, a gɛt friends both at the APC and SLPP. So ADP gɛt fɔ day? If yu wan kɔl am day, bɔt na di pipul dɛn no. A dɔn tɛl yu, wi dɔn kam wit a big tin. But isn't that deceiving? Isn't that deceiving? Yu na man we dɔn tɔk plɛnti bɔt aw yu tink se dɛn tu pati a nɔto bɛtɛ pati dɛm. Up to now, I believe in that. Bɔt aw yu go wan jɔyn? Aw yu go wan jɔyn? Bikɔs di pipul dɛn na in dɛn want. Yu bin ivin dɔn swɛ. Wi gɛt fɔ lisin. Nɔ, bɔt yu bin ivin dɔn swɛ. Ɛn a nɔ du am. A se, pipul dɛn bin de fil se, lɛk dis ilɛkshɔn, fɔ go jɔyn bifo di ilɛkshɔn. Naw a swɛ to Gɔd se, a nɔ go jɔyn APC ɔ SLPP, ɛn Gɔd, mek Gɔd mek a nɔ ivin liv di nɛks de. So that's why they... Nɔ, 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 lisin, yu nɔ ɔndastand. Ebola, repeat mysɛf. A se na til di ilɛkshɔn we a kɔntɛst. Oke? Ɛvritin gɛt kɔt. So tɛl rayt naw, so a rizayn se. That's where they don't expire. Nɔ, nɔto swɛ, bikɔs a nɔ du am. Oke. A kɔntɛst ilɛkshɔn. A bin de na di balɔt. A biliv se yu vot fɔ mi, bɔt a nɔ no if yu vot fɔ mi. Bɔt a bin de na di balɔt. Yu vot. A nɔ witdrɔ, go jɔyn ɛnibɔdi. So a bin de na di balɔt, ɛn a du ɔl mi. Wetin a de tray fɔ tɛl yu, Lamrana? Nɔ, to bi siriɔs. A bin 100% biliv se, ɛn ɔp to naw se I will make a big difference. Yu ɔl no, ɛvribɔdi we de lisin to mi no di potɛnshal. Bɔt wi dɔn du wi bɛst. Mi na riyalist. Yu no, wan tin mi, yu tink se yu nɔ gɛt fyuchɔ wit ADP? Nɔ, nɔto di fyuchɔ. Di pipul dɛn na dis kɔntri nɔ biliv in third parties, ɔda patis. Oke. 80% of Sierra Leoneans dɛn, 80%. We dɛn wek na mɔnin. Pul krawd, pipul dɛn de dans. Ɔp to naw, dɛn de dans. Pipul dɛn disiv yu. A nɔ wan yuz di wɔd disiv, bɔt a de lisin. Di pipul dɛn dɔn tɔk se, rayt naw, se a gɛt pipul dɛn na di SLPP. Dɛn lɔv mi te, dɛn lɔv mi, bɔt wetin dɛn de se, na di pati we yu de. A gɛt pipul na di APC. Dɛn lɛk mi te, dɛn lɛk mi. Dɛn se, "Wɛl, Kamarainba, na di pati yu de." Dat min, yu no, wi dɔn de kɔnklud se di American system we gɛt di Democrat ɛn di Republican. I think because of if 1996, Kefa Smart bin win, there's a high chance se wi fɔ dɔn mek dat divayd. Bɔt ɛni kɔntri we tu pati dɔn gɔvan fɔ 60 years or more, i ad fɔ mek yu brek dɔŋ dat. Bɔt dat na jɔs an observation. Dis na awt ɔf mi political league. Bɔt di bɔtɔm layn is, 2023, wi nɔ fɔ ɛkspɛkt yu fɔ kɔntɛst ɔnda ADP. I don't know yet. Lɛk a se, a de pan prea bɔt it, Lamrana. A wan mek am klia. A de pan prea, lɛ Gɔd gi mi di wisdɔm. Aw lɔng yu wan lɛ wi tɔk to yu bɔt dis egen? Within the next 6 months. Mi, wan tin bɔt mi, we a wan du sɔntin, a de du am. Yu dɔn yɛri, Kamarainba de pan prea fɔ mek i chuz either between APC and SLPP. There is no problem with that if yu wan chenj pati. Mohamed Bangura du am bifo. Mohamed Bangura go, i go na APC, i yuz APC bak fɔ fɛt in yon pati bak, fɔ kil in yon pati bikɔs i luk lɛk se UDM nɔ bin wan day we i lɛf dɛn. So i tray fɔ fɛt dɛn, fɔ kil dɛn. Okay. There's no problem with MKM wanting to move to one of those party. Di prɔblɛm naw na wetin MKM in bin dɔn tɔk we i bin de kampen. Ivin do Lamrana tray fɔ aks am yanda se, yu bin dɔn se yu nɔ de jɔyn dɛn tu pati ya, i se na fɔ ilɛkshɔn. Nɔ, i nɔ bin ɛva se na fɔ ilɛkshɔn. I bin se di de, oke, de, una lisin. Lɛ mi nɔ tɔk fɔ am. Baba Sheikh pis dis togɛda, mek am simpul fɔ wi ɔl. Lɛ wi lisin wetin Baba Sheikh pis togɛda na ya, ya. Bɔt Kamarainba nɔ go ɛva jɔyn APC ɔ SLPP. Bɔt Kamarainba nɔ go ɛva jɔyn APC ɔ SLPP. Bɔt Kamarainba nɔ go ɛva jɔyn, nɔ go ɛva jɔyn, nɔ go ɛva jɔyn APC ɔ SLPP. Either ADP jɔyn APC ɔ SLPP. Bikɔs if a dɔn de tɔk se those are the parties we dɔn destroy dis neshɔn, way a fɔ go miks wit dɛn? Mi integrity go de in layn. A prefer dɛn gi mi lethal injection, day, dan jɔyn APC. A prefer dɛn gi mi lethal injection, day, dan jɔyn APC. A prefer dɛn gi mi lethal injection, day, dan jɔyn APC. A prefer dɛn gi mi lethal injection, mek a day, dan a jɔyn APC. Udat na nɔs ɔ udat na dɔktɔ, duya, una rɛdi dɛn sirinj dɛn de. Bikɔs di de we Kamarainba de go jɔyn, wi go ple dis ɔdio fɔ am, dɔn lɛ i ledɔm, dɔn dɛn gi am da injɛkshɔn de. Bikɔs na wetin i se. If yu nɔ yɛri am fayn, mek a ple am bak egen, wetin i se. Bɔt Kamarainba nɔ go ɛva jɔyn APC ɔ SLPP. Bɔt Kamarainba nɔ go ɛva jɔyn APC ɔ SLPP. Bɔt Kamarainba nɔ go ɛva jɔyn, nɔ go ɛva jɔyn, nɔ go ɛva jɔyn APC ɔ SLPP. Either ADP jɔyn APC ɔ SLPP. Bikɔs if a dɔn de tɔk se those are the parties we dɔn destroy dis neshɔn, way a fɔ go miks wit dɛn? Mi integrity go de in layn. A prifa dɛn gi mi lethal injɛkshɔn, day dan jɔyn APC. A prifa dɛn gi mi lethal injɛkshɔn, day dan jɔyn APC. A prifa dɛn gi mi lethal injɛkshɔn, day dan jɔyn APC. Yu dɔn yɛri fɔ yusɛf. Na so i se. Na de di ishu de naw. Him wanting to join them, if i nɔ bin dɔn mek dɛn pronouncement ya, na in rayt. Na in rayt if i want fɔ jɔyn dɛm. Bɔt na wetin i bin dɔn tɔk, na di prɔmisis dɛm we i bin dɔn mek to pipul dɛm, na in na di prɔblɛm na ya. Na in na di prɔblɛm. So sins na in bin dɔn tɛl wi se di de we i de jɔyn dɛm, if in go jɔyn dɛm, in go prifa mek dɛn gi am lethal injection. Wi de beg dɛn nɔs dɛm, dɛn dɔktɔ dɛm na Salon. Di de we Kamarainba de go fɔ go diklia se in dɔn jɔyn di so so ɛn so pati, dɛn lɛ dɛn rɛdi da sirinj de. Lɛ dɛn rɛdi di sirinj fɔ wi, so dat dɛn go le am na tebul ɛn gi am saful. So i nɔ go ambɔg, i nɔ go bi political prostitute anymore. Na akɔdin to wetin i tɛl wi. Na wetin i tɛl wi, na in wi de yuz fɔ am. Nɔto wi se o, na in se. Na in se. So if in se, way wi nɔ go diliva? Way wi nɔ go diliva to am? Ɛn? Way mek di pɔlitishan dɛn lɛk fɔ ple wit di pipul dɛm? Way mek di pɔlitishan dɛn lɛk fɔ ple wit wi? A ɔlwez de tɔk am na dis program. Ɛn na wi de alaw dɛm fɔ ple wit wi. So lɛ wi di pipul dɛm bigin fɔ sɛt di rɛkɔd stret naw wit dis pipul. Lɛ wi bigin sɛt di rɛkɔd stret. Yu go luk am in all ways, yɛs. Definitely, wi dɔn si se di pipul ɔf Sierra Leone, na tu pati na in dɛn want. Dan de, we can't argue that. Na tu pati dɛn want, either SLPP ɔ APC. Third force nɔ de mek we. So yu we wan kam fil se yu wan chenj Salon, bɛtɛ luk fɔ rod na dɛn tu pati dɛn de. Bikɔs insɛf sɛf na so i tɔk. Bɔt di onli tin naw, na da pronouncement we i bin dɔn mek beforehand. A nɔ no if di mami we tɛl am se mek i go stand, i go win, i go bi prɛsidɛnt fɔ rul Salon, bɔt i se di mami dɔn day naw. Bikɔs sɔntɛm, a nɔ no if na di mami bak na in bin tɛl am se mek di de if i jɔyn dɛn tu pati dɛn de, mek dɛn gi am da injɛkshɔn we de sɛn pɔsin go bamba kayaka. But on a more serious note, wi di pipul ɔf Sierra Leone fɔ bigin stand agens dɛn pɔlitishan dɛn we de kam tɛl wi wɔd we at the end of the day dɛn bak dɔŋ. Mohamed Bangura du di sem tin. Mohamed Bangura na bin pɔsin we gɛt in yon pati, UDM. I bin de mek gud nem. O, Mohamed, ɛnisay Mohamed Bangura. Bifo yu no it, wi si Mohamed Bangura bigin ol fɔma Prɛsidɛnt Koroma in bag, we de tek dɛn trip dɛn. I go to an extent, Mohamed Bangura de tɛl yu se in, Prɛsidɛnt Obama, i sabi am bay in nem. I se bay in yon nem, Mohamed Bangura. If yu se Mohamed Bangura, Prɛsidɛnt Obama sabi am. Dɛn na di bag dɛn we i de ol fɔma Prɛsidɛnt Koroma in bag fɔ go bay dɛn ovasi trip dɛn. Na so i tek te i abandɔn in yon pati. Naw wi dɔn gɛt MKM. I kam, ɔl dis gud tin dɛn we i se in de kam du. Luk aw i wan tɔn pan wi. Bɔt dis wan, wi nɔ go gri. Yu sabi we dɛn kin se, wi nɔ go gri o, wi nɔ go gri. Na yu bin dɔn tɔk. Unless yu chenj yu maynd o. If yu nɔ chenj yu maynd, da injɛkshɔn wi de gi yu. A de opin di fon layn naw. Wi dɔn yɛri, na in rayt, yɛs, bɔt na wetin i bin dɔn prɔmis wi. Wetin yu tink se mek di pɔlitishan dɛn de tek Sierra Leoneans dɛn for granted? Ɛn wetin yu tink bɔt third party na Sierra Leone? Bikɔs i se dɛn dɔn si am, third party nɔ de wok. I se na di rɛd kɛkɛ ɔ di grin kɛkɛ, na in di pipul dɛn want. Mohamed Bangura, in bin tɛl wi se, i se 40 years, i se fɔ di nɛks 40 years, in si APC ɔ SLPP as di lidin pati dɛn na Salon. I se so di bɛst tin, if yu wan mek a chenj, na fɔ swich, lɛ i jomp insay wan pan dɛn wan dɛn de. Bɔt in se i nɔ bin dɔn prɔmis wi se fɔ gi am da injɛkshɔn. So a de opin di fon layn naw. Wi dɔn gɛt wi fɔs kɔla on di layn. Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Ɔlrayt, dis na Usman Dabo de kɔl frɔm America, based in Europe right now. Di chiaman fɔ ADP Intercontinental Europe. Yɛs, Usman Dabo. Yɛs, pa, aw yu de du? Nɔ bad. So, wetin yu tink bɔt Kamarainba we want fɔ lɛf in pati naw? Bɔt yu no se a bin dɔn tɔk bɔt da man de. Yu no se tɔk bin bi, na mi na di chiaman fɔ Intercontinental Europe ɛn Germany branch fɔ di ADP. Yu ɔndastand? Ɛn ɛvribɔdi si di kayn vital role we a ple fɔ ADP na Europe, yu no. As a yɔŋ man, mi grɔn ɔp, yɛ, a si Kamarainba as a sɔmbɔdi we fil se wi kin ɛp di yut dɛn na Sierra Leone, bikɔs wi di yut dɛn, na wi de sɔfa mɔ na da kɔntri dan ɛnibɔdi. Yu ɔndastand? Bikɔs na wi di politishan dɛn de kam manipulate. Yɛ, dɛn dɔmp wi. Ɛn if na de dɛn gi wi drɔg, gi wi alkɔl we dɛn nid wi. Afta dɛn nɔ gɛt wetin dɛn gɛt, dɛn lɛf, dɛn fɔgɛt bɔt wi, yu no. Oke. Lɛk we MKM, bikɔs a bin dɔn no da man de sins di 80s. Na wi big wan na Kondi Town. Yu ɔndastand? Di kayn wi ol, a de go na dɛn os, a no in famili, ɛvritin. Bɔt lɛ mi jɔs fast forward. Oke. A kin go America, dis gay fɔm dis pati. I kɔntakt mi. Yu ɔndastand? As a big brɔda, yu no. Oke, a se, oke, big bro, nɔto di pati. Wetin na yu agenda? I ɛksplen mi ɛvritin, yu no. A se, waw, oke, if dat na di kes, a go sɔpɔt yu. So wetin a du? A mobilayz pipul na Germany naw, yu ɔndastand? Ɛn continental Europe. A mek fɔ am a very great, solid fan base na Europe. Yu ɔndastand? So dis gay, a invayt am pasɔnali na Europe. I kam na mi famili os. Ɛvribɔdi si. I kam na mi famili os. A tek fɔ am otɛl, first class otɛl. A gi am one of the expensive cars fɔ drayv. We na bulletproof car, we kɔst ova $250,000. We i bin de drayv na. Ɛvribɔdi si am na Holland, we a go to na Holland. Can you imagine, as a young man, bikɔs as a young man na Europe, ɛn Maada Bio kam na Holland, i nɔ ivin gɛt 20 pipul we dɛn go fɔ na rali ɔ in kɔnfrɛns wɔ. AKY kam, na di sem tin. Kamarainba, we i kam, we a ɔganayz fɔ, wi gɛt ova 200 ɛn sɔmtin pipul we dɛn kam, di wɔl i ful te, pipul dɛn tap na strit fɔ lisin wetin i de tɔk. Bikɔs dɛn bin si se dis guy is so serious, yeah, he's so matured, bikɔs di we i de tɔk, lɛk i kam fɔ kam ɛp Sierra Leoneans, like he is a savior. Yu ɔndastand? Dis na di prɔblɛm we wi gɛt na Sierra Leone. So man go kam, i kam lay, ɛvritin. So I spend a lot of money out of my own pocket. Yu ɔndastand? Bikɔs it's one thing, di pipul we no Usman, fɔ di Usman Dabo na Sierra Leone, dɛn no wetin mi chariti dɔn du fɔ dɛn na da kɔntri. A dɔn du a lot of things de. A de pe skul fi fɔ pipul dɛn we nɔ sabi. A de pe yunivasiti fi fɔ studɛnt dɛn we nɔ sabi, we nɔ se dɛn de go rili bad na da kɔntri. We dɛn de kam to mi na di prayvet layn, dɛn de kɔl mi, a de ɛp dɛn awt. Yu ɔndastand? A gɛt pikin dɛn we a de tek kia ɔf. A gɛt pikin dɛn we dɛn mama dɛn ɛn dɛn stɛpmɔm bin dɔn maltrit dɛn, bɔn dɛn an dɛn, we a tek di akshɔn. Pipul dɛn no. Yu ɔndastand? A gɛt pipul we de testify to dat, se yɛs, Usman Dabo, he's the man for that. So wit dis humanitarian heart fɔ Sierra Leone, bikɔs mi at de blid. A dɔn de na Western ova 20 years. A si aw wi de liv. A de go na Sierra Leone, a de si di kɔmpin dɛn we wi ɔl gro ɔp, we dɛn gɛt sɛns pas insay na skul. Dɛn de sɔfa, mi brɔda. So if MKM kam as a young man, we a so rɛspɛkt as a big brother, as a mentor, yu no, a gɛt ɔl dɛn sɔpɔt dɛn de. Yeah, yu kam, yu misyuz yut dɛn the day of the election. Yeah, this man, he was so power conscious. MKM, he's the financial secretary. MKM, he's the secretary. MKM, he's the campaign manager. MKM, you are everything. I call him, I say, "Bro, you don't do like that. People need to help you." Yu no, a wan flay go na Sierra Leone fɔ go ɛp fɔ di kampen. Wetin i tɛl mi? "O, Usman Dabo, jɔs kɔmɔt naw, yu mama jɔs day, jɔs kɔmɔt naw. Yu dɔn kam spɛn bɔku mɔni, dis, dat. Jɔs sɛn di flayt tikɛt mɔni to mi." A gɛt ɔl di Western Union paper de. Ɛvribɔdi de si. I was in the social media with mi kru dɛn, yu no, wit pipul dɛn. Da man ɛmbɛzul di pati mɔni ova $200,000. Yu ɔndastand? I skwanda di pati. So wi kam, ilɛkshɔn kam. Di gay, di fɔs lay we i lay se i dɔn win di sit na Port Loko. We i fɛn awt, i nɔ win natin. Se dɛn dɔn tif di vot, so i de kam pɛtishɔn. Naw i rayt fek lɛta se i de kam pɛtishɔn dis. A se, pɛtishɔn, wi go stil sɔpɔt yu. Oke, di rɔnɔf kam, yeah? Di rɔnɔf, ɛvribɔdi gɛt insɛf fɔ go. Yu ɔndastand? Bikɔs MKM se, mi a kɔl am pasɔnali, da ɔdio de, a ivin shɛr am na soshal midia, pipul dɛn lisin, na lay i de lay. Yu ɔndastand? Lɛ dɛn pruv mi rɔng. A se, ɔp to naw a gɛt da ɔdio de, ɛn 1 hour 45 minutes rikɔdin ɔdio we a shut, ɔdio we na misɛf du am. Yu ɔndastand? Bikɔs a du am bikɔs a dɔn no se dis gay na layman. A dɔn gɛt ɔl di infɔmeshɔn we we ADK sɛn Alpha Khan, dɛn sɛn Victor Foh, dɛn sɛn Chericoco, dɛn sɛn Samura Kamara go na MKM in os. Di moment we dɛn land na MKM os, na dɛn gi mi kɔl. Dɛn se, "Mr. Darboe, MKM de tɔk rayt naw wit APC pipul dɛm. So wetin na una plan? Una bi kiaful o." So a kɔl dis man. Immediately a kɔl, i tek mi fon. A se, "MKM, wetin de go on?" A se, "Rayt naw, Victor Foh de na yu os." I se, "Aw yu du no?" A se, "A no." A se, "Wetin de go on?" "A, Darboe, lɛf dɛn nɔmɔ, dɛn kam. Yu no se dɛn bin dɔn bɔn mi os na Makeni. Dɛn jɔs kam gi mi $3,000. Se dɛn tɛl mi sɔri." A se, "Oke." A se, "Wɛl, bi kiaful o. Yu no se yu bin dɔn swɛ se yu nɔ de jɔyn APC ɔ SLPP, nɔto so?" I se, "Yɛs." A se, "A de fɛt fɔ yu credibility ɛn fɔ yu famili ɛn yu pikin dɛn we yu dɔn swɛ pan. Bikɔs na mi, a gɛt tri gyal pikin ɛn wan bɔy pikin. A nɔ de ɛva swɛ mi pikin dɛm. Yu ɔndastand? Na di las tin we a de du. Yu ɔndastand? Mi famili is number one, na mi priority." Yɛ. So i se, "Yu no se na mi smɔl brɔda." Leta naw a pul da audio de. We mi se, "Darboe, way yu de tɔk so? Pipul dɛn de lay fɔ mi." A tek da audio, a sheb am ɔl social media. Dɛn lɛ dɛn no se Kamarainba nɔ go jɔyn APC. Yu ɔndastand? Leta naw dɛn sɛn to mi a Timini version we de tɔk bɔt Timini, "Nɔ wɔri, una jɔs vot fɔ Samura Kamara, 2023, a go bi di nɛks flag bearer bikɔs Samura Kamara na ol man, i de kam day jɔs naw." Pan Timini. So a nɔ sabi Timini. So a sɛn am to sɔmbɔdi, sɔmbɔdi translet am to mi. Naw a kɔl MKM, a se, "MKM," ɛn a tɛl am se, "MKM, way yu de ple wit intelligence?" Bɔt tank Gɔd, wi nɔ bin gɛt wi kɔnfrɛns mitin yet, yu no. So naw wi gɛt di executive conference meeting wit di diaspora dɛn ɛn di wan we de liv na Europe. So wetin wi du? Wi gɛt dis kɔnfrɛns mitin. A de tɔk rayt naw, a de blid, a de kray bikɔs a no wetin a sakrifays. Yɛ. Wi kam wit yu bak, mek yu kam ɛksplen gi wi mɔ. Bɔt rayt naw, a no, a jɔs lɛf yu lɛ yu ɛksplen smɔl bikɔs na wan wan minit wi kin gi pipul dɛm. A jɔs lɛf yu mek yu, bikɔs di las tɛm yu dɔn kɔntakt mi, yu no. Di las tɛm yu no se yu kɔntakt mi fɔ lɛ wi. Yɛs. So a want, bikɔs I was heartbroken. Oke, a want lɛ wi lɛf am fɔs. Naw, na di tu kwɛstyɔn nɔmɔ a want lɛ wi fokɔs pan. MKM naw i se i de lɛf in pati fɔ go yanda. Oke, wi no se frɔm yu yon say. Bɔt way i de ol pati as ransom? I dɔn ol ADP as ransom. Wi dɔn sɛn am lɛta. Wi dɔn kik am awt. Rayt naw, wi de du PPRC rayt naw. Wi dɔn tek Kamarainba rayt naw. Wi de na ACC rayt naw. A gɛt di lɛta. Wi dɔn sayn ɔl di lɛta. Wi de ACC rayt naw. Yu kin kɔl am ɛnitɛm, ACC fɔ di pati embezzlement. Dɛn kin sho yu ɛgzaktli aw i yuz di mɔni. Oke, so bikɔs i lay se i yuz half a million dollar out of yu pɔkɛt. Kamarainba, yu se yu yuz half a million dollar out of yu pɔkɛt. A go na Amɛrika, a fɛn awt yu nɔ gɛt os. Di os we yu gɛt, a no ɔmɔs i wɔt. Nɔto yu gɛt am? Yu ɔndastand? Yɛs. So, plis, a want lɛ yu mek program. Yu gɛt mi nɔmba. Definitely. I will call you. I will bring you come back. Yes, definitely. Bɔt a gɛt ɔltin. Dis nɔto lay. A gɛt ɔltin blak ɛn wayt. I de na pepa. A gɛt ɔltin wayt. Ɔlrayt. Oke, thank you very much, Usman. Yɔŋ man de misyuz di yut na da kɔntri de. All right, thank you very much. Yes, wi gɛt anɔda kɔla on the line. Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? This is Bami Robert from DC. Yɛs, Bami. MKM se i de lɛf in pati, bɔt yu mɛmba wetin bin dɔn. Yusɛf sɛf gɛt stori bɔt am. Bɔt a jɔs want lɛ wi fokɔs pan dis tu tin bikɔs na man we wi gɛt lɔng istri wit. Ivin dis redio, wi gɛt lɔng istri wit am. Naw i se i de abandɔn in pati fɔ go ida wan pan dɛn pati dɛn we i bin dɔn tɛl wi se i nɔ go jɔyn ɛva, ɛva. Dɛn yu tink se tɔd pati go ɛva gɛt we na Salon? Dɛn tu kwɛstyɔn dɛn de, sa. Yɛ, MKM abandɔn di pati fɔ go jɔyn APC, SLPP. Dat nɔto strenj tin to mi. Ɛn a go se dis naw, i nɔ gɛt fɔ jɔyn SLPP anyway. MKM was always a APC person. Dat de, I know that from day one. That's why mi ɛn in fɔl apart since 2014. I was the first one that came out and tell him the truth. But anyway, let me now go back to the past. MKM, i no se in yon tɛm bin dɔn dɔn anyway. A jɔs fil sɔri fɔ di pipul dɛn we na Salon ɛn ya we i tek dɛn mɔni ɛn pipul dɛn was so believe in this guy. But moving forward, MKM na APC pɔsin, period. Okay? And secondly, when it came to the third party, na Salon, a bin de fil se NGC bin fɔ gɛt chans, to tell you the truth, because I support them very much. I put a lot of effort with NGC, but I'm not seeing it because with everything that we did the last election and we get 6%, ɛn a nɔ fil se, again, it's all about leadership too. Yu no, a nɔ tɔk in depth with the NGC side of it, bɔt a nɔ fil se third party gɛt we fɔ Salon rayt naw. Maybe the next generation, you know, with education and everything, I think things will get better. But for now, we need more education with these people because the people don't look for policy. The people look for colors. Dɛn nɔ kia udat dɛn put de. If na dɔg dɛn put, dɛn go sɔpɔt APC ɔ SLPP. You understand? dɛn nɔ de fala pɔlisi. So a nɔ fil se Top Party gɛt ɛni we fɔ mek ɛnitin na Salon rayt naw. All right, thank you very much. You guys should stay away from MKM. He's a fraud. Thank you. Thank you very much. Thank you, Remy. Yeah. All right. Yɛs, wi gɛt ɔda kɔla on the line. Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Nem Patrick Sakwa, a kɔl frɔm Germany. Yɛs, Patrick Sakwa frɔm Germany. MKM abandɔn in pati, ivin do i bin dɔn prɔmis wi. Dɛn wetin yu tink bɔt tɔd pati na Sierra Leone? Oke, na tu kwɛstyɔn a aks. Wan, di man abandɔn in pati. Tu, tɔd pati. A want fɔ tɔk on di tɔd pati fɔs bifo a go to Mr. Mohamed Kamarainba. Wi gɛt fɔ luk at the geopolitical system of Sierra Leone, yu ɔndastand? Not only Sierra Leone, but even if we include America, we na one of the biggest countries in the world. Ɛnisay we gɛt, for example, lɛk dɛn gɛt di Democrat ɛn di Republican. Ɛnibɔdi we wan shayn pas, i go tru dɛn pati dɛn se, despite that, natin. So, jɔs lɛk Sierra Leone also, Salon na a kɔntri, ɛnibɔdi, ɔl dɛn pati dɛn, dɛn third party or whatever party, political parties dɛn. Na mek wi de se pɔlitiks na a dirty game, you know. Most of dɛm, dɛn de ivin, to start with, dɛn de ivin gɛt dɛn sɔpɔt, dɛn financial support from the two main political parties dɛn. Atɛwɔ, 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 atɛwɔ. Undercover. Na di wan most biggest secret ɛn we most of di pipul nɔ no. Yu ɔndastand? Bikɔs wi bigin fɔ gɛt ilɛkshɔn. Naw, i vɛri difikɔlt fɔ lɛk ɛni, na onli Tejan Kabbah. A biliv se Tejan Kabbah, a nɔ no, a dɔn fɔgɛt, na in onli win fɔs rawnd. Yu ɔndastand, ɛ? Bɔt ɔl di political parties dɛn, dɛn mɔs go sɛkɔn rawnd, sɛkɔn rawnd, sɛkɔn rawnd. Ɛn ɔl dɛn smɔl smɔl wan dɛn, we de tek ɔ risiv brayb or whatsoever financial support frɔm dɛn big political party dɛn, na de dɛn de sɔvayv. Dat sɛkɔn rawnd de, na in dɛn de go gi dɛn sɔpɔt. So tɔd political party na Salon na jɔs a mess, yu ɔndastand? Na jɔs a political game we dɛn de yuz fɔ stupefy di pipul dɛn, di layman dɛn. Na dat de mek wi yon layf dɛn de go biɛn. Bikɔs dɛn we dɛn fɔ kam tɔk fɔ di pipul dɛn, we dɛn fɔ tinap fɔ di pipul dɛn, na dɛn dɛn de yuz as bait, yu ɔndastand, fɔ yuz agens wi, yu ɔndastand? Yɛ, dat na wan. Sɛkɔn, about Mohamed Kamarainba. Also, national issue, I can always say that national issue na tin we i interrelated in the sense one problem connects to the other one, the other one connects to the other one. Na a circle, yu no, a chain sɔntin. Another caller on the line. Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛ, alo, yɛ, mi na Michael Dumbuya, a de kɔl frɔm Germany. Yɛs, Michael Dumbuya. Yɛ. MKM de kwit in pati fɔ wan pan dɛn pati dɛn. Ɔldo i se i de kɔnsida dɛn, wetin yu tink bɔt tɔd pati? Yu tink se tɔd pati go ɛva mek nem na Salon? Yɛ, a biliv se tɔd pati go mek nem na Salon if only dɛn sincere to dɛnsɛf. Like the like of the C4C, the ADP, di MKM pati, of course. If ɔl dɛn pati dɛn de, dɛn stik togɛda, dɛn spik wit wan vɔys, dɛn go ebul tray fɔ kik either APC ɔ SLPP out of ɛni kayn ilɛkshɔn we go mek na da kɔntri de. Bɔt jɔs bikɔs ɔf dɛnsɛf nɔ de mek dɛn pati dɛn wit dɛn at, dɛn jɔs de mek am, bɔt dɛn gɛt usay dɛn at dɛn de, either SLPP ɔ APC. Na di bigɛst prɔblɛm naw we wi gɛt to pɔlitishan na da kɔntri de. So na mi kɔntribyushɔn dat. All right, thank you very much, caller. Okay. Yeah, thank you. You too. Yeah. Yɛs, Patrick, wi gɛt yu bak naw fɔ jɔs rawnd ɔp naw, yɛ? Oh, I think wi dɔn lɔs yu egen. Yɛs, wi gɛt another caller on the line. Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Mi na Saladin, a de kɔl frɔm Paris. Yɛs, Kamarainba abandɔn in pati, ivin do i bin dɔn prɔmis wi. Dɛn yu tink se tɔd pati go ɛva mek we na Salon? Wɛl, lɛ a tɛl yu wan tin. Mi, to mi, tɔd sɔvayv na Salon. Bikɔs di rizin bi, lɛ a gi wan ɛgzampul, lɛ a gi sɔm fyu ɛgzampul dɛn nɔmɔ. Yu si NGC, yu ɔndastand? As a de tɔk to yu so naw, NGC dɔn ɔlrɛdi day. Ɛniaw yu luk at am, i dɔn ɔlrɛdi day. We yu luk C4C, jɔs lɛk wetin wan kɔla tɔk jisnɔ, dɛn ɔl dɛn de kriet dɛn pati dɛn with the aim that at the end of the day, dɛn go na Manchester ɔ dɛn go na Arsenal. Na dɛn tu klɔb ya so, if yu si pleya de ple fɔ Man City, i de ple fɔ, in em na fɔ go ple fɔ Manchester ɔ Arsenal. Lɛk aw Dr. Yumkella bin kɔl Salon say na Langfang, dɛn ɔl dɛn ɔbjɛktiv na fɔ go to dɛn big pati dɛn ya. Dr. Yumkella in pati dɔn ɔlrɛdi, di NGC dɔn day. Bikɔs if yu lisin to di kray we Ibrahim, we na wan ɔf di pipul, wan ɔf di pɔsin we wi ɔl sabi, we bin de ala ala fɔ NGC tide, i de on a public video, i de kray fawl, fawl, fawl. Dat dɔn sho yu se credibility dɔn dɔn. Yu si, so, bɔt lɛk, lɛ mi tɛl yu sɔntin. Dis na kɔmɔn tin. Wi ɔl fɔ ɛkspɛkt da wan de. Third party nɔ ɛva sɔvayv na Salon bikɔs wan, the level of education of the people in that country, i tu lo dat dɛn nɔ go ɛva aksɛpt no ɔda pati pas dɛn tu pati de. All right, thank you very much. So lɛk Mohamed Kamarainba in go wan na APC, mi, a bin no da wan de, yu no, bikɔs di man frɔm day one, di man na soso lay lay ɛn frɔd ɛn fek ɛn ɔl, yu no. So lɛ Gɔd ɛp nɔmɔ da kɔntri nɔmɔ, mi brɔda. Na dat wan mi gɛt fɔ se fɔ naw. Okay, thank you very much, caller. Thank you. Okay. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Mi na Francis frɔm Ohio. Yɛs, Francis frɔm Ohio. Wetin na yu yon kɔntribyushɔn ɔn tide yon program? Di kɔntribyushɔn, i tu shɔt, bɔt na di rialiti a de tray fɔ kam tɔk. Dɛn tu pɔlitikal pati dɛn ya, we na di APC ɛn di SLPP, dɛn de na tu bɛst pɔlitikal pati dɛn na da kɔntri de. Dɛn tu pɔlitikal pati dɛn, ɛni tɔd pati we de kam in, i vɛri difikɔlt fɔ mek dɛn tek dɛn awt. Naw, dɛn pati dɛn de, dɛn bin dɔn ɛgzist jɔs bifo indipɛndɛns. Sɔri, jɔs afta indipɛndɛns. We dɛn pati dɛn bin dɔn ɛgzist, di ideology bin dɔn go to dɛn pati dɛn de a long time ago. Lɛk di ishu ɔf a third party in Sierra Leone, i vɛri difikɔlt, i vɛri difikɔlt. A lisin sɔm pipul de tɔk bɔt Kamarainba. Kamarainba nɔ gɛt pati. Ɔl dɛn pati dɛn ɔl na fɔ lɛ dɛn gɛt bes fɔ mek dɛn tray fɔ transfɔm to dɛn tu pɔlitikal pati dɛn de. So to mi, a third party na da kɔntri de we fɔ yu mek nem, my friend, pas wi gɛt 99.9% ɔf da kɔntri de pipul dɛn bikɔm illiterate. If nɔto fɔ dat, na, i vɛri difikɔlt. I vɛri difikɔlt. As lɔng as di illiteracy i tu ay, ɛni third party nɔ go ebul mek nem na da ples de. Yu si, wetin mek pipul dɛn de grɔmbul bɔt dɛn tu pati dɛn ya, na we dɛn tu pati dɛn, we dɛn de kam in, ɛniwan de kam ɔn revenge, ɛniwan de kam, yu no, ɔn vengeance. If dɛn tu pɔlitikal pati dɛn de wok fayn, we na di kɔntri nɔmɔ pipul dɛn lɛk, my friend, no third party nɔ de kam. Luk lɛk in America, we de na Democrat, ɔda pati dɛn de. Bɔt usay? Yu go na di UK, luk at di Conservative ɛn di Labour. Nɔ. Yu go na France. Yu no, ɔl dɛn pati, dɛn tu big pati dɛn de we de na dɛn kɔntri de, no third party nɔ go ebul mek. Di onli we third party go ebul sɔvayv na da kɔntri de na FMD. Na in na Kelefa Smartt. Sins we Kelefa Smartt i lɔs da tin de, na da tɛm de no third party nɔ go ebul sɔvayv na da ples de. Onli third party go ebul sɔvayv ɔntil da kɔntri de go gɛt 99.9% pipul dɛn bikɔm literate. Thank you, bro. All right, thank you very much, caller. Yeah. Thank you. Yɛs, wi dɔn gɛt Patrick Sakwe egen. Yɛs, Patrick, yu de ɔn di air. Yeah, thank you very much for bringing me back on there. A bin de tray fɔ tɔk bɔt, lɛk, di sɛkɔn kwɛstyɔn we yu aks, we de ɔn, lɛk, Mohamed Kamarainba in muv wan, in lɛf wan fɔ, yu no, in rizayn wan frɔm in pati. Wan, mek wi jɔs luk at di political history, yu no. Most of the small political party dɛn, likewise also, ɔ let's say sɔm pipul dɛn we dɛn kin de as an advocate or voice of the people, at the end of the day, either because of two things. One thing, because of financial issue or because of political pressure, or let's say security pressure, or let's say, yeah, personal pressure, dɛn ɛnd ɔp fɔ mɛs ɔp. Wan ɔf dɛn pipul we bin gɛt, let's just look at David Tamba Yeoh. Yu no? Oke, bɔt yu no, dis tin, dɛn i go jɔyn APC. I mean, yeah, so ɛvritin na bikɔs ɔf mɔni, bɔt wi no wetin sɔm political parties, aw dɛn kin sɔprɛs pipul fɔ jɔyn dɛn, aw dɛn de molest pipul dɛn. Nɔbɔdi nɔ de we nɔ want in rispɛkt. A nɔ de tray fɔ tɔk in favour of Mohamed Kamarainba, bɔt put yu na da man pozishɔn, a biliv se if na wetin i de it, i gɛt am. Ɔndastand? A nɔ de in favour ɔf dɛn tayp ɔf pipul dɛn de we de tray fɔ jeopardize dɛn rispɛkt bikɔs ɔf pati ishu. Bɔt actually, di tu tin dɛn we wi gɛt, na dɛn na di kɔz. If yu na a sitizin, if yu na, a biliv yu nɔ go ebul fɔ sɔprɛs sɔmbɔdi we de spik di pipul. Yu ɔndastand? So lɛ wi nɔ luk at am frɔm di man yon pasɔnal viu. Yu ɔndastand? Luk at am frɔm pasɔnal viu. Lɛ wi tink abawt istri, aw pipul dɛn, stɛdfast pipul dɛn, aw dɛn dɔn gɛt wit bay pɔlitishan dɛn. Na dat nɔmɔ a want lɛ pipul dɛn awt de, lɛ dɛn tray fɔ luk at. Ɔrayt. Dat na mi yon kɔntribyushɔn. Thank you very much, Patrick. Thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Mi na Andrew, kɔl frɔm Denmark. Yɛs, Andrew frɔm Denmark. Wetin na yu yon kɔntribyushɔn pan tide yon wok? Wɛl, first of all, a want to say thank you for this program. It's very meaningful. And with regards MKM, mi na wan ɔf di pipul dɛn we bin de stek a lot of things like family, credibility, resources, de na Facebook, WhatsApp, defending MKM. It's been like a couple of years I've been silent. A lot of people inbox me. Why? Because I sense a lot of credibility at stake, you know. Bɔt di pipul dɛn na Salon, na dɛn na di rizɔlt ɔf ɔl dis kɔz, bikɔs most of these politicians, their agenda na fɔ go ɛn ful di pipul dɛn, yu no. Ɛn lɛk we yu se, sucking blood is thick on somebody's skin. Di motiv na fɔ sɔk yu blɔd. So most of these guys we de go ɛn tɛl yu se, "A gɛt a pati," sɛl dia ideology, dɛn bay am. Wit di intɛnshɔn kin bi gud, bɔt di hidden agenda, yu no, na in kin bi di prɔblɛm, yu no. MKM, di ideology ɔlrɛdi dɔn day, yu no. When I look at the video, I see MKM, IYV talking about joining either APC or SLPP, you know, it was sad, you know. But the problem is, if pipul dɛn na Salon kin luk at dɛn pipul ya ɛn ɔndastand, dɛn definitely dɛn go ɛmbres wan tin, jɔs riyaliz se na ful ful, lay lay, tif tif, and a lot of stuff, you know. Make no mistake about it, whether it is NGC, ADP, C4C, the agenda, whether it is Yumkella, Kamarainba, or whosoever you call it, Sam Sumana, dɛn ɔl gɛt wan motiv fɔ toe di layn ɛn either go APC ɔ SLPP. So, mi brɔda, wan tin we a de se, di pipul dɛn, na dɛn na di prɔblɛm na di kɔntri. If yu fil se yu go kɔntinyu fɔ alaw yusɛf fɔ bi stupid or fooled by these folks calling themselves, se una sɔpɔt mi and this, that, blah, blah, blah. Okay, continue like that. Wi ɔlrɛdi dɔn riyaliz di fakt, ɛn definitely a tɛl yu, no third party nɔ de we go sɔvayv na Salon. All right, thank you. Yeah. So na dat, yeah. Thank you very much, caller. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Wɛl, mi na Usman Jibril Benjamin Yamba Bangura, we dɛn de kɔl G-Banks. A de kɔl frɔm Yu layn luk bad. A nɔ no nɔmɔ. Yu layn bad. Wi de gɛt bad feedback na ya. Yu de gɛt mi naw? Yɛs, bɔt i gɛt sɔm krak sawnd. Okay, let me move on a better location, please. Sound better now? Yes, carry on. Yeah. Wɛl, mi na Usman Jibril Benjamin Yamba Bangura, we pipul kin kɔl G-Banks. Okay. Actually, mi na di PRO fɔ di Alliance Democratic Party na di United States, responsible for the entire diaspora. Yes, this issue of wi former presidential candidate for the 2018 elections, we also double as the leader and chairman of the party, Mohamed Kamarainba Mansaray, we bin mek sɔm kayn pronouncement on the 16th May on EYV television hot seat program. Ɛn i nɔ kam as a surprise to wi di mɛmba dɛn. Bikɔs dis na lida we bin fortunate fɔ gɛt sɔpɔt, especially frɔm yɔŋ pipul, frɔm pipul we nɔ want de kam pan pɔlitiks, Because there is this feeling se APC ɛn SLPP dɔn de fɔ lɔng tɛm, bɔt dis kɔntri nɔ rich to di ples usay plɛnti pipul want fɔ si am. So when somebody de kam ɔp wit ideas, yu de si the flow of people wanting to see a better Sierra Leone. But unfortunately, Kamarainba ɛnd ɔp fɔ disiv pipul dɛn. Bikɔs if una fala wetin i dɔn de se, if una fala the principles and values of this party ɛn wetin i dɔn put at stake, se this is Kamarainba, ɛn i nɔ go ɛva jɔyn APC ɔ SLPP. No matter wetin apin, we are moving a crusade of change. But unfortunately, this man just turned the back against the values dat i bin de promot. So to wi, wi bin dɔn de detect coming to the election, the runoff, ɛn wetin pipul dɛn bin dɔn de se, i jɔs gi di kɔnklushɔn fɔ se wetin pipul tɔk na rumor, rumor, rumors. In fact, Kamarainba, i disiv di pipul dɛn. My brɔda, dis na kɔmplit disɛpshɔn i du. Because everybody knows na Sierra Leone wetin dis pati bin de fɔ, di pink, di ADP, wetin Kamarainba bin dɔn tɔk na dis kɔntri. So i nɔto lɛk da we pipul se, "Oh, anybody can change, everybody can change." My brother, yes, everybody can change. But if yu chenj for the wrong purpose, dɛn yu chenj nɔ meaningful. If yu kritisayz pipul all this while, and all of a sudden fɔ jɔs tɔn egen ɛn se, "No, a abandon mi pati." And the most unfortunate thing again, if yu gɛt fɔ lɛf a pati, yu gɛt fɔ dɔn kɔnsɔlt pipul. Yu gɛt fɔ dɔn pre bɔt dat bifo yu bigin go na pɔblik. Yu gɛt fɔ dɔn tɛl mɛmba dɛn, "Yes, I no longer believe in this party. Lɛ a rizayn." Yu rizayn, tek yu momɛnt, riflɛkt, ɛn jɔyn ɔda pipul. Bɔt if i stil kɔl insɛf lida of the party, dɛn i de mek ɔl dɛn pronouncement dɛn de. I de digred di pati, se di pati nɔ go ebul win ilɛkshɔns. Oke, wi nɔ go win presidential elections for now, bɔt wi kin win kansilɔ, wi kin win meyɔ, wi kin win a member of parliament. It's a meaningful change for us as long as we are part of the political dispensation. Bɔt dis man de go awt fɔ digred di pati. So wi, na a disgraceful thing for us. Oke. Yeah. Thank you very much, caller, yeah? Yeah. Thank you. My brother. You're welcome. Yɛs, kɔla, yu de layv on air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Mi nem Sama, A.N. Sama. A de kɔl frɔm Monrovia, Liberia. Yɛs, Sama. So, wetin na yu yon kɔntribyushɔn tide? Wɛl, mi yon kɔntribyushɔn, akchuali, i luk sɔprayzin. Yu no, we a si Kamarainba de tray fɔ rizayn frɔm in pati, yu no, de tray fɔ kwit in pati. Fɔ mi, akchuali, we a bin de gro ɔp, we a bin de rili, yu no, lisin to pɔlitiks, dis na wan ɔf di pipul dɛn we mi bin de rili admaya during the APC administration. Yu no, i bin de vɛri tins dɛn we mi a bin de rili admaya, yu no, the ill in society, the corruption and the rest of that. So i rili mek mi to gro lɔv fɔ am, yu no. Ɛn afta dat, 2017, i gɛt fɔ kam kɔntɛst ilɛkshɔns, yu no, ɛn sɔm tins dɛn we i bin de se, ivin do, yɛs, mi na a very strong supporter of the SLPP, bɔt sɔm tins dɛn we i bin de se, a bin de rili admaya am. Yeah. So yu fil se ɛni tɔd pati, politikal pati we a de, bɔt if sɔmbɔdi Yu tink se ɛni tɔd pati go mek wevs na Salon? Fɔs ɔf ɔl, mi, ɛni tɔd pati go mek? Yeah, I believe so. I believe so. Salon na a multi-party system, di gɔvmɛnt we de rɔn de. Ɛni ɔda pati go ebul mek ɔp na Salon. Yu no, jɔs dat politicians na Sierra Leone, mi brɔda, they are not consistent. That's one of the biggest problems we wi de fes wit na Salon rayt naw. The politicians are not consistent. Yu no, ɛn dat de mek se di electorate nɔ go trɔst dɛm anymore. Bikɔs if mi de si se pipul dɛn de kɔmɔt frɔm wan pati to de jɔyn ɔda pati, mi de biliv se, to mi, akchuali, a go jɔs fil se dɛn pipul dɛn de we de jɔyn frɔm wan pati to ɔda pati, dɛn jɔs de go de fɔ dɛn personal gain. Luk at, fɔ ɛgzampul, lɛk ɛgzampul, luk at South Africa. Dis gay, Julius Malema, yu no, we i brek awe frɔm di ANC, i fɔm in yon politikal pati, a vɛri yɔŋ politikal pati. Di fɔs tɛm we i fɔm di politikal pati, we dɛn kam na palimɛnt, dɛn bin nɔ bin du wɛl na palimɛnt. Ɛn dɛn bin jɔs mɛmba na palimɛnt. Dis gɔn ilɛkshɔn, di gay dɔn put ɔp 44 mɛmba ɔf palimɛnt. I de tray fɔ du wɛl. I dɔn gɛt sɔm 10 pɔynt sɔmtin pasɛnt. Yu no, bikɔs ɔf consistency, pipul dɛn de si wetin dɛn stand fɔ. Pipul dɛn de si wetin dɛn de advocate fɔ. Bikɔs ɔf dis, di pati de gro. So in the next of 3 or 5, 6 or 7, 8 years, yu gɛt fɔ si da pati de gro mɔ na South Africa. Bɔt dɛn kayn tin nɔ de apin na Salon. Yu no, na so fɔ se wetin mek APC ɛn SLPP de tray fɔ dominate. Yɛs, big man. Bɔt if yu gɛt ɔda pɔlitikal pati we na a very tall political party, very strong political party, pipul dɛn luk am se, oke, dis man nɔ de du wɛl, dis APC nɔ de du wɛl, SLPP nɔ de kam du wɛl. Oke, naw tray dis ɔda pɔlitikal pati. A de si se di kɔmpitishɔn go de. Bɔt if yu fɔm yu pati ɛn dɛn yu tray fɔ kwit yu pati, dɛn a bin de lisin to am. A bin de lisin ARA, I mean, AYV live on my phone. Yu no we in ɛn dis man bin de, Keke Toma. A tink Keke Toma ɛn sɔmbɔdi bin de na di studio we dɛn de tray fɔ intavyu. Yɛ, na dis tin we de tray fɔ tɔk se, in fact, i nɔ gɛt fɔ jɔyn, i nɔ disayd wɛda i go jɔyn APC ɔ SLPP. Yu no, way yu de tray fɔ liv? Yu na lida ɔf a pati, yu fɔm yu pati, yu na lida, yu dɔn spɛn a lot of mɔni, yu gɛt mɛmba dɛn, yu gɛt executive committee set in di pati. At the end of the day, yu kam ɔt to tɛl wi se yu gɛt fɔ kwit di pati. Yu gɛt to kwit, we yu de go to? A nɔ gɛt fɔ trɔst, ivin we i kam to mi yon pati, SLPP, a nɔ gɛt fɔ trɔst am. I nɔ reliable, i nɔ consistent. Bikɔs tumara, if yu si di pati de brok dɔŋ, i nɔ go ɛp fɔ bil di pati ɔp, bɔt i go either liv di pati fɔ go to di ɔda pati we de du wɛl. So, oke, tɛnk yu. Wi nɔ fɔ tek siriɔs na di kɔntri, actually, we i kam to awa pɔlitiks dis de. Thank you very much. Yɛ. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Ɛlo? Yɛs, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? San Diego, Dominion. Yɛs, sa, wi de tɔk bɔt Kamarainba ɛn if tɔd pati go ebul mek wevs na Salon. Wetin na yu tek? Of course, Sierra Leone, wi gɛt a chans. Wi gɛt a chans fɔ a third party wan de. Wi nid a fresh idea. Bɔt Kamarainba, whatever i dɔn du, na a betrayal. Da man de na frɔd. Yu na a backbone of a party we yu dɔn fɔm. Dɛn yu de disayd fɔ kwit di pati. So wetin pati fit lɛf fɔ du? So nɔbɔdi nɔ lɛf fɔ trɔst i. Mi, a go jɔs advays am mek i lɛf pɔlitiks bikɔs i dɔn disgres insɛf, i dɔn disgres in pati, i dɔn go dɔŋ as istri. Man we de kwit in pati. So there is nowhere i de go we dɛn go aksɛpt am se in na man we de stand by in wɔd. Ɔrayt. Bɔt fɔ tɔd pati, wi biliv Sierra Leone, wi nid frɛsh aydia. Let's try another party, NGC or C4C or whosoever. But let we try another party. Thank you very much. Thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Mi na Usman Tolly. A de kɔl frɔm di United Kingdom. Yɛs, Usman Tolly. Kamarainba kwitin in pati, dɛn yu tink se tɔd pati go mek wevs na Salon? Oke, mi brɔda, a go jɔs wan mek dis wan a shɔt wan, ɛn a jɔs wan kɔnsɛntret ɔn di kwɛstyɔn dɛn we yu aks. First of all, lɛ a jɔs mek dis quite clear. Mi na bin di interim chiaman na di UK fɔ di Alliance Democratic Party, ɛn a dɔn lisin to so many contributions to this program. A jɔs wan mek pipul dɛn no se wi we wi bin de sɔpɔt dis man, wi nɔ styupid. Wi biliv se Salon bin nid a chenj, as most of di ɔda kɔla dɛn, dɛn bin dɔn emphasize on the point. Wi bin dɔn taya wit di APC gɔvmɛnt. Wi bin dɔn taya wit di SLPP. Wi dɔn si ɔl di bad tin dɛn we bin de go ɔn. So wi bin biliv se, yu no, that was a time for a change. So we dis yɔŋ man kam wit di aydia dɛn, wi luk at am, wi tink se, I mean, this is now a time for a change. So wi nɔ bin no se i bin gɛt in yon ajɛnda. So wi ɔl sɔpɔt am. But you see, let me tell you one thing about life, my brother. You see, life is about integrity. One thing, as soon as a rializ se di political ideologies dɛn we di man kam wit, na bin fek, na man we bin gɛt in yon hidden agenda. So a bin gɛt fɔ rizayn about a month before the election because I believe in integrity, I believe in honesty, a biliv se it's not all about being rich or making yourself wealthy at the expense of di pipul dɛn. So mi na wan ɔf di man dɛn we bin rizayn, a suspend the membership to speak. The thing is, let me be honest with you. I hear a lot of people, they talk about two political parties, dɛn no ɔda pati nɔ kepebul fɔ win ilɛkshɔn. It's true at this point in time. But let me just make this quite clear, right? Mi brɔda, lɔ nɔ rul awt ɛnitin. Lɔ nɔ rul awt ɛnitin. It's all about integrity. Ivin if Kamarainba biliv se No ɔda pati nɔ kepebul fɔ win ilɛkshɔn. If i biliv in political ideologies, i biliv wetin i bin rili stand fɔ, my brɔda. We if i bin rili biliv se na di trut i de fɔ, dis man nɔ go lɛf in politikal pati, we na di ADP, we na yɔŋ pati, i muv to any of those political party we i bin dɔn swɛ in the first place se i nɔ go ɛva jɔyn. Bɔt bikɔs i deceptive, na bikɔs i gɛt in yon hidden agenda, bikɔs na kriminal, i bin jɔs de tray fɔ in yon selfish interest, i dɔn disiv in followers dɛn, na in mek i disayd fɔ swich ova. Nɔto natin, na selfish interest. Na selfish interest. I gɛt in yon self hidden motive. I gɛt in yon agenda we i bin jɔs de yuz pipul dɛn fɔ tray fɔ achiv in yon objective. But I'm afraid, lɛ nɔbɔdi nɔ tɛl yu se no ɔda politikal pati nɔ kepebul fɔ win ilɛkshɔn. Alpha Smart, fɔ ɛgzampul, i bin win da fɔs ilɛkshɔn. Na we, yu no, sɔm malpractice bin apin, na in mek dɛn nɔ gi am da gɔvmɛnt rol de. Bɔt i bin indeed win ilɛkshɔn. Wit tɛm, as pipul dɛn se, yu no, na in mek i na one of the supporters of this capital development. Yu no, di pipul dɛn actually, to be honest with you, wi nid ɛdyukeshɔn na da kɔntri de. Ɛn lɔ nɔ rul awt, as pipul dɛn de ɛdyuket in the next 4 to 5 years, wit dis fri ɛdyukeshɔn, a no se a large number of the population go dɔn muv towards, I mean, the higher level of education. So it's possible, yu no, dat tins go chenj in the near future. Oke. Yeah? Thank you very much, caller. Oke, tɛnk yu. Thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Mi nem Patricia. A de kɔl frɔm Buffalo, New York. Yɛs, Patricia, wetin na yu yon kɔntribyushɔn tide? Wɛl, di kɔntribyushɔn, lɛk, pipul lɛk, aw yu kɔl di gay naw? Kamarainba dɛn kayn. Kamarainba. Yɛs, na opportunist dɛn. Na dɛn ɔl de lɛf abrɔd fɔ go Afrika fɔ gi pipul dɛn bad nem. Bikɔs i go na Salon, i se i wan go bi a prɛsidɛnt. Tɛm dɔn kam, i nɔ win. I nɔ peshɛnt fɔ se, o, dis. Fɔ lɛ Kamarainba go to anɔda, fɔ lɛ i lɛf in pati sɛf fɔ go to APC ɔ SLPP. Akawntabiliti fɔ de. I dɔn gɛda pipul dɛn mɔni. I kɛr go. Ɛn usay i de bak, i gɛda frɔm di po pipul dɛn we i de ɛnjɔy. A biliv se usay wi de, brɔda, yusɛf we de ɔnda, yu no se ɛnitɛm ilɛkshɔn, pɔlitiks mɔni, yu nɔ fɔ tɔch am. Yu nɔ fɔ yuz am as yu yon prayvet yuz. Na fɔ yuz am, na i de fɔ di kɔntri bikɔs dat na fɔ ilɛkshɔn i de. Kamarainba, bifo i de rɔnawe go to ɛni pati, lɛ i gi akawntabiliti fɔs fɔ wetin i bin dɔn gɛda fɔ dat in pati de we i fɔm so. Na de i fɔ stat. Ɛn a so api, a tink las wik wi tɔk di prea we di First Lady se, sɔm man se na swɛ, sɔm man se na prea. A tink se da prea de wi gɛt fɔ kɔntinyu, ɔ if na swɛ sɛf, wi de kɔntinyu fɔ swɛ da swɛ de. Dɛn dɔn bigin kam awt. Mɔ de fɔ kam. Ɛn a yɛri wan kɔla tɔk se Kamarainba na APC i de go. Yɛs, i go go de. Bikɔs APC dɛnsɛf, dɛn nɔ dɔn fɔ gi akawntabiliti yet fɔ wetin dɛn bin dɔn tek. Se na dɛn de yuz am fɔ Salon, i de na dɛn pɔkɛt. So insɛf de go jɔyn dɛn fɔ mek dɛn gi am, bikɔs di mɔ i go, na de i de gɛt fri mɔni. I nɔ gɛt fri mɔni na di ɔda pati fɔ naw. Ɔlrayt. So Kamarainba dɛn na opportunist dɛn. Bifo ɛva i de go fɔ go jɔyn ɛni pati, mek wi aks am di mɔni we i bin dɔn gɛda fɔ ilɛkshɔn fɔs, we i dɔn yuz am, a tink chenj lɛf. Da chenj we i lɛf, lɛ wi no bɔt am, wi go spɛn am fɔ di kɔntri. Na de wi go no se in na a ɔnɛst man we wan go bifo. Okay, thank you very much, Patricia. Yɛs. Di onli prɔblɛm ya, we yu de tɔk bɔt da mɔni, dis redio steshɔn nɔ nyu to Kamarainba. Mi bin dɔn ɛngej am ɔn da mɔni de. Sɔntɛm bifo wi dɔn, a go ple di klip we i se di mɔni na in yon pasɔnal mɔni. Di mɔni we dɛn de gi am na fɔ insɛf, nɔto fɔ di pati. So definitely i gɛt fɔ go, ɛn i nɔ gɛt fɔ mek no rɛkɔd. Ɛn dɛn tɛm dɛn de, this was even before the election. A sɛn da ɔdio de to PPRC. PPRC never got back to me. A stil gɛt da ɔdio de. Usay a aks am bɔt di mɔni, i se di mɔni na in yon mɔni, na in dɛn de gi, nɔto di pati dɛn de gi, na in. So da say de, lɛ wi jɔs fɔgɛt bɔt am. In, na in mɔni. Yɛs, i nɔ go tɔn bak na ya. If i no se, i dɔn no se na fri mɔni de ɔnda, bikɔs if i kam na ya, ayda i wok wikli, dɛn pe am, ɔ bi-wikli. We dɛn dɔn go, dɛn no se usay da fri mɔni de. Sɔm ɔf dɛm, na in mek dɛn fasin na Salon, bikɔs akawntabiliti nɔ de, na in mek dɛn de de. Jɔs fɔ tek frɔm di po pipul dɛn, dɛn na dɛn sem wan de se egen, o, ya, di grɔn tu dray o. Na dɛn de dray di grɔn. Thank you. Thank you very much, Patricia. Thanks. You're welcome. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Dis na Mustapha de kɔl frɔm Frans. Yɛ, Mustapha, yu let tide o. Yɛs, tide na Kamarainba wi put na tebul. Wetin na yu yon kɔntribyushɔn? Mi kɔntribyushɔn, yu no, lɛ wi gɛt dis fakt ya. Tide na Kamarainba na in de na di tebul. Bɔt ɔl wi pɔlitishan dɛn ɔl na layman dɛn. Dɛn ɔl na disiv dɛn de disiv wi ɔl. So dat de, lɛ wi jɔs gɛt da patikyula fakt de. If yu wan bi Jizɔs, yu wan bigin tɔk tru, yu wan bi ɔnɛst pɔsin, nɔ bi pɔlitishan. Pɔlitiks na lay. I fiba lɛk wi di man dɛn, aw wi kin lay pan dɛn uman dɛn nɔmɔ. We yu want uman, yu de gi ɔl kayn lay lay stori, na so pɔlitiks de. We yu kam naw, if yu bigin kam fɛt fɛt naw, tins nɔ wok wɛl. Na di tɛm naw yu de bigin fɛt fɛt. Wans yu dɔn sɔvayv, yu ɛn yu famili dɔn sɔvayv dɔn. Na di pɔlisi dan de we dɛn de rul wi pan. Yu ɔndastand? So Kamarainba na in yon, na in kɔmɔt na do tide. Bɔt lɛ wi bigin wach frɔm ɔp tek kam dɔŋ, udat dɔn tɔk tru. Dɛn ɔl na lay dɛn de lay pan wi. Yu si? So na tin we nɔ strenj. Di onli tin nɔmɔ na di swɛ we i swɛ, na de i go fɔm. Na de i fɔm. All right, thank you. Na nɔmal tin. Okay, thank you very much, caller. Thank you, Mustapha. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Wetin na yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, mi nem Alusine Suba Zidane Kanu, a de Maryland. Yɛs, sa. Wetin na yu yon kɔntribyushɔn tide? Well, first of all, a wan tɛl yu tɛnki fɔs fɔ dis program, bikɔs dis na lɛk a redio program, nɔto lɛk a nɔmal Facebook Live. Yu no, i nays. A lɛk di we aw kɔla dɛn de kam in, dɛn tɔk shɔt, dɛn dɛn go, dɛn kam, dɛn de spɛn lɛk 30 minit de tɔk, wan gren kɔla, rayt? So I like that. So thank you very much. And first of all, Sierra Leone, lɛ Gɔd blɛs wi kɔntri. Lɛ Gɔd mek wi gɛt pipul dɛn we gɛt di kɔntri at at. Kamarainba, lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ dayrɛkt am. We i stat in pati, i rich awt to mi. Mi ɛn in mit ɔp. I gi mi in nɔmba. A gɛt in nɔmba te naw. A gɛt pikchɔ wit am. I bin want lɛ a bi men men kampen pɔsin fɔ am, bɔt a luk di we a de si mi kɔntri, a disayd fɔ go ɔda we durin di kampen trel. So, bɔt i dɔn sho in tru kɔla, yu no. Bɔt i jɔs lɛk wan ɔf di kɔla dɛn we se nɔto a sɔprayz to wi. Yu no, most ɔf dɛn na so dɛn de. Kamarainba na yɔŋ man, i de kam, i de tray fɔ bɛtɛ insɛf. Yu no, most ɔf di pɔlitishan dɛn na adɔp adɔp gay dɛn. Dɛn dɔn kam abrɔd, sɔm ɔf dɛn dɔn fel, yu no. Dɛn de go naw in pɔlitiks fɔ lɛ dɛn go rip di pipul dɛn. Praym ɛgzampul na Mohamed Bangura. Mohamed Bangura na praym, praym, praym ɛgzampul. We Mohamed Bangura go na Salon, i kɔl wi ɔl. A atɛnd Mohamed Bangura in fɔs ɛva mitin we i mek na Sierra Leone, we i de tray fɔ fɔm in yon pɔlitikal pati. Di OBO na bɔmba APC bɔbɔ. Yu ɔndastand? So da mitin de, na Pademba Road dɛn ol am. Ɛnibɔdi we go pan da mitin de, di fɔs ɛva mitin we Mohamed Bangura ol na Sierra Leone, na Pademba Road, na wan os, Up Garrett, ɔpsay. Na a bin de pan da mitin de. Na bifo a sidɔm, ɛn a tɔk de. A nɔ kam Amɛrika insay tɛm sɛf. Yu ɔndastand? Ɛn mi kam Amɛrika 2012. So na luk naw aw Mohamed Bangura ɛnd. Na Ernest Bai Koroma in pɔpɛt. Na di Ernest Bai Koroma de sɛn sɛn. So na di sem tin Mohamed Kamarainba de du so. Yu ɔndastand? Bɔt Mohamed Kamarainba, in du am in a different way bikɔs i go ɔl di we, i kɔntɛst di ilɛkshɔn. I tray. I tray smɔl. Mohamed Bangura naw, i nɔ ivin go kɔntɛst di ilɛkshɔn sɛf. Bifo ilɛkshɔn tɛm de kam sɛf, i dɔn tɔn got. Dɛn dɔn no se na di pa na in sɛn am. Yu no, so na so most ɔf di yɔŋ pɔlitishan dɛn we de kam ɔp, we de tray fɔ kam into pɔlitiks, pipul dɛn tumɔs kia bɔt aw dɛnsɛf fɔ bɛtɛ dɛnsɛf dan aw fɔ ɛp di kɔntri. Yu no, so lɛ wi kɔntinyu fɔ pre, Sierra Leoneans, fɔ lɛ wi gɛt pipul dɛn we lɛk di kɔntri, not just by saying it. Nɔto jɔs fɔ tɔk se put di kɔntri fɔs, a lɛk mi kɔntri, Mama Salon, a go day fɔ mi flag. Nɔto dat wi nid. Wi nid di wan dɛn we gɛt am na dɛn at, we rɛdi fɔ ɛp Salon go di ɛkstra mayl ɛn ɛp di kɔntri for the generations yet unborn. Nɔto jɔs fɔ wisɛf. Wi de sɔfa tumɔs. Wi pikin dɛn de sɔfa tumɔs. Wi go skul na da kɔntri de fɔ lɛ wi mama dɛn bay buk fɔ wisɛf na wok. Yu ɔndastand? So naw, lɛ wi put pɔlitiks asayd. Pɔlitiks dɔn dɔn lɔng tɛm. Wi dɔn fala ɛn grap pɔlitiks te. Naw na di tɛm dis we wi fɔ kam togɛda. Wi nɔ luk to gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt gɛt dɛn yon rispɔnsibiliti. Dɛn du am, dɛn nɔ du am. We 4 ia, wi go ivaluet dɛn, wi si wetin dɛn du na wi kɔntri. Bɔt wi as Sierra Leonean dɛn, ɛspɛshali wi we de abrɔd, lɛ wi kɔmɔt pan dis pɔlitiks tɔk, lɛ wi put wi an na wi pɔkit, lɛ wi chenj layf dɛn na di kɔntri. Lɛ wi lɛf dis bɔku tɔk. Wi de na Amɛrika, wi de na Ingland, wi de na Ɔstrelia. Wi de ɔlwez de pɔynt finga pan gɔvmɛnt. Man dɛn sidɔm, dɛn gɛt mɔni, dɛn nɔ de ɛp, dɛn nɔ de du natin na dɛn kɔmyuniti dɛn we dɛn kɔmɔt. Dat na jɔs ridiculously unfair tin dat de to di kɔntri we bɔn wi ɔl, we na wi yon mama. If a dɔn tɔk tumɔs, tɛl mi, a kin jɔs. Ɔrayt, thank you. Thank you. Lɛ wi bring ɔda pipul dɛn, yɛs. Bɔt rili, Sierra Leoneans dɛn, wi nid fɔ kam togɛda ɛn ɛp wi kɔmyuniti dɛn we wi kɔmɔt. Oke. Thank you very much for your program, bra. Thank you very much, sir. Thanks. No. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Una gud ivnin. Mi na Alpha Bangura de kɔl frɔm Maryland. Yɛs, Alpha Bangura. Wetin na yu yon kɔntribyushɔn tide? Yeah, first of all, a de tɛl una ɔl tɛnki fɔ de bring dɛn program dɛn ya to wi, fɔ lɛ wisɛf wi ebul fɔ patisipet ɛn fɔ si aw wi de kɔntribyut to di divɛlɔpmɛnt ɔf da kɔntri. Lɛ Gɔd blɛs una fɔ dat. Ɛn di ishu ɔf Mohamed Kamarainba, nɔto ishu we pipul dɛn fɔ de sɔprayz. Mohamed Kamarainba, ɛnitɛm we dɛn gɛt a program we dɛn de put am, pipul dɛn de yɛri di we pipul dɛn de rispɔnd bɔt am. Di fɔs tin we da man de lak, we i nɔ gɛt no mɛrit fɔ go rul pipul dɛn, na wan, integriti. Mohamed Kamarainba nɔ gɛt integriti. Ɛvribɔdi no wetin dɔn apin bitwin Kamarainba ɛn ɔl dɛn tu pati dɛn. Di we i de tide, i de sidɔm na redio, i nɔ de shem, i nɔ ivin tink ɔf wetin i bin dɔn se. I de tɔk na redio se i de pre fɔ lɛ i tink ɔf di pati we i de muv. Dɛn aks am dɔbul dɔbul, us pati we yu gɛt at at naw? Dɛn pati dɛn de, dɛn ɔl i bin dɔn kɔndɛm dɛn. Yu nɔ fred Gɔd bak, yu de go sidɔm na steshɔn. Yu lɔs yu krɛdibiliti, ɛvritin. De tɔk se i de pre to Gɔd. Pan ɔl wetin yu dɔn tɔk bɔt dɛn pati dɛn de, yu de pre to Gɔd, lɛ Gɔd dayrɛkt yu as to us pati we yu fɔ jɔyn, bikɔs yu fil se na di onli we dat de we yu go ebul ɛp di pipul dɛn na di kɔntri. Nɔ, nɔto pas yu bi pɔlitishan bifo yu ɛp di pipul dɛn na di kɔntri. Wi dɔn si ɔda pipul dɛn na ɔda kɔntri dɛn, dɛn de go opin ɔda kɔmpni dɛn, dɛn de ɛmplɔy pipul dɛn. That's another way of helping people na di kɔntri. Nɔto pas yu kɔmɔt na abrɔd ya, yu go bi a pɔlitishan bifo yu ebul ɛp. If nɔto di ajɛnda we ɛvribɔdi ɔlwez de gɛt, we dɛn de gɛt naw, we dɛn de naw, dɛn de lɛk fɔ pɔnch dɛn, pɔnt awt dɛn, se, oke, lɛ wi go. Dɛn na fri mɔni de de. Na in na di prɔblɛm. Mohamed Kamarainba, i nɔ gɛt integriti. So in yon ishu nɔ fɔ bi an ishu sɛf. Ɛvribɔdi no da man de. Na in mek ivin di leman na Salon sɛf naw, dɛn no se nɔto bɛtɛ, na kɔmidian, nɔto bɛtɛ pɔlitishan. Na wan ɔf di tin dat de we dɛn tag am in. So dat de na wan. Sɛkɔndli, di ishu ɔf di tri pati, di tɔd pati, yɛ. Di tɔd pati, na de nɔto tin we wi fɔ rul awt. There is a possibility that se i de apin, bɔt nɔ, i nɔ go bi anytime soon. Wi ɔl si wetin de apin, ɛn di ol wɔl na tin dɛn we difikɔlt fɔ apin, a tɔd pati win na a kɔntri. Ɛksɛpt lɛk frɔm wetin di priviɔs kɔla dɛn dɔn se, if Salon ebul go gɛt di baseline of education of almost 80 to 90%, mebi dɛn go ebul gɛt. Bɔt fɔ naw, dɛn tu pati dɛn de, lɛ wi jɔs pre to Gɔd, lɛ Gɔd gi wi sɔmbɔdi we gɛt integriti, we de fred Gɔd fɔ sidɔm de. Bɔt dɛn tu pati dɛn de, na dɛn fɔs pipul dɛn no. Luk wetin de apin na Amɛrika. Democrat ɛn Republican, ɛnibɔdi we nɔ jɔyn dɛn pati dɛn, dɛn nɔ de ebul win ɛni ilɛkshɔn na dis kɔntri. Na di sem tin. I nɔ difrɛn wit wetin de apin na Salon. Not about this and that. That's just the hard fact. So, bɔt wi nɔ go rul am awt. Yɛ. So lɛ wi jɔs pre to Gɔd, lɛ Gɔd bring sɔmbɔdi we de sɔri fɔ di pipul, we gɛt Gɔd, we de fred Gɔd, we no se we i day, dɛn de go aks am wan de, wan de. All right. Thank you very much, caller. Thank you so much. Yeah. Yeah, thank you. Yɛs, wi gɛt anɔda kɔla on the line. Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Na mi nem Mohammed Jalloh, a de kɔl frɔm Maryland. Yɛs, Mohammed Jalloh frɔm Maryland. Wetin na yu yon kɔntribyushɔn? Wɛl, wetin Kamarainba de se na tru. Di maynd ɔf Sierra Leoneans na onli tu pati. Ɛn wi dɔn si di big pati dɛn ɔlwez de fɛt di smɔl wan dɛn. Fɔ ɛgzampul, tek wɛn Charles Margai kɛr awt in pati. Wetin SLPP du ɛn APC, dɛn vot am, dɛn kik am awt. Mohammed Bangura, anɔda ɛgzampul. So Kamarainba, a tink i dɔn si di rialiti. Either i chuz one of those two, i nɔ go ebul sɔvayv. So dat na di onli we. I gɛt fɔ bi se Sierra Leoneans, na wi gɛt fɔ tink ɛn chenj wi mindset fɔ aksɛpt new parties or whatever. Bɔt fɔ naw, a tink se APC ɛn SLPP, na dɛn gɛt di las se. All right, thank you. You're welcome, sir. Thank you very much. Okay, thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ea. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? O, a tink wi dɔn lɔs da kɔla de. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ea. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛs, sa. Wɛl, i luk lɛk a de wach sɔntin difrɛn. Yu no, dat dis Oke, bikɔs yɛs, dis na Kamarainba in ishu na in wi de tɔk bɔt naw. Sɔntɛm na pas program yu de wach? I luk lɛk na pas program, bɔt a de si am layv. Una de diskɔs rayt naw bɔt Mohamed Kamarainba ishu, yɛs, na in wi de diskɔs naw, di kɔl yu kɔl so. So wetin na yu yon kɔntribyushɔn bɔt Mohamed Kamarainba in yon ishu? Oke, yu si, tide a kam let. A bin tray fɔ wach, yu no, fɔ bin kɔntribyut to dis program dɛn, bɔt tide a kam let, yu no. A jɔs yɛri di las kɔla we de tɔk bɔt Kamarainba ishu. Bɔt ɛniwe, jɔs to Yɛs, wi de aks if third party go ebul mek wevs na Salon. Ɛni third party bitwin APC, SLPP, ɛni ɔda pati go kam we go win ilɛkshɔn na Salon? A biliv so. Jɔs yɛstade, mi, a bin de diskɔs wit wan ɔf mi frɛn. Na wetin a bin de diskɔs na so we una dɔn briŋ am kam pan di program tide. Fɔ lɛ di kɔntri go wit tu-pati sistɛm, ɛn dɛn lɛ wan pati de as lɛk a liberal. Yu no, mek i jɔs stand lɛk dat. So if wi gɛt dɛn kayn ɔf tin dɛn, yu no, a tink i go wok. Rather than, you know, having all 17 party, ɔl dis wan na, yu no, we a kin se dis wan na, aw dɛn kɔl am sɛf? O, yeah, I don't even know aw fɔ kɔl dat nem. Bɔt wetin a de tray fɔ se, yu no, if wi gɛt third party na di kɔntri, a tink i go wok. Mi, a biliv i go wok. Yu no, bɔt mek wi nɔ gɛt no ɛni 16, 18, 20 pati. Mek wi gɛt tu pati ɛn wan mek i stand fɔ liberal. Yu no, a tink dat de go wok. Na mi yon kɔntribyushɔn. Okay. Thank you very much, caller. Okay, thank you. Yɛs, wi gɛt spɛshal pɔsin we go kam tɛl wi smɔl. Na in na di las kɔla. Plis nɔ kɔl egen bikɔs afta dis kɔla na di ɛnd ɔf di program. Bɔt mek wi jɔs lisin wetin i gɛt fɔ se. Yɛs, yu kin introdyus yusɛf. Mi nem na Ibrahim Suma, Ibrahim Atogo, we na di Deputy Chairman of the Alliance Democratic Party. Yɛs, Ibrahim Atogo, bikɔs a bin de wet fɔ di ɛnd, mek a go gɛt yu, mek wi tɔk smɔl. Bikɔs a want yu, mi ɛn ADP, yu ɔndastand, wi dɔn kɔmɔt fa. Yusɛf no. Ivin at di tɛm we a bin de kwɛstyɔn bɔt di mɔni ɛn ɔl dɛn tin dɛn we, a no aw wi bin ɛnd ɔp dɛn tin dɛn de. Bɔt naw, mi kwɛstyɔn we a wan aks yu, ivin do Kamarainba de tɛl wi se i de pre fɔ jɔyn dɛn tu pati ya, na una dɔn pul am na di pati, mek i de tray fɔ fɛn we fɔ mek wi no se i wan kɔmɔt na di pati, ɔ una stil de di infighting ova di pati? Thank you very much for asking me that question de. First of all, Kamarainba, frɔm February 2017, a bin dɔn pik di kayn ɔf pɔsin we i bi. We a kam ɔp on this accountability and transparency. And up till this time we a de tɔk to yu so, a jɔs kɔmɔt na Salon. Ɛn lɛk a ɔlwez de se, Kamarainba will never go free. I jɔs dɔn pruv insɛf di kayn ɔf pɔsin we i bi, fɔ kam pɔblikli ɛn se wetin i se so. Dis na sɔntin we a bin dɔn no frɔm di biginin se dis pɔsin ya, i nɔ gud. Bɔt lɛk a se, Kamarainba dɔn du wetin i gɛt fɔ du. Dat nɔ de stɔp di ADP. Ɛn frɔm we a bin de chalenj am 2017 February, a stil de chalenj am up till now. Ɛn a stil de ple strɔng rol na di pati. A go Salon, na 3 mɔnt a de na Salon fɔ rifɔm di pati bak. A go na ɔlmos nayn distrikt dɛn ɔp to Kailahun, de tɔk to pati mɛmba dɛn, mek dɛn nɔ giv ɔp. Witawt Kamarainba, ADP go stand. Ɛn a kin ɔlwez se, Na mi stat di pati wit Kamarainba frɔm biginin, frɔm di tɛm we i go wit APC, ɔnda APC, a de wit am. Ɛn a no aw ɛvritin apin bifo wi chenj fɔ go jɔyn, fɔ fɔm di pati. Ɛn sɔm pipul dɛn we de lisin mi so rayt naw go atɛst to dat. Kamarainba, wit di stetmɛnt we i mek so, I can't believe that. For somebody, for a leader of a party. But like I said, a nɔ go blem am. A blem di PPRC. Bikɔs ivin we a mek a ripɔt agens Kamarainba about transparency and accountability, I have so many documents we a pruv to dɛm. A go na, wi ol na di mitin. Yu nɔ go biliv se Kamarainba sidɔm wit kɔmishɔna dɛn, wit NEC, Nfa Ali. Ɛn Kamarainba opin in mɔt se di mɔni we na in de spɛn 100% ɔf di mɔni. Ɛn yu nɔ biliv se di kɔmishɔna tu, dɛn gri se Kamarainba nɔ gɛt natin fɔ ɛksplen to mi bikɔs na in yon mɔni. A gɛt a bank stetmɛnt we Kamarainba nɔ ivin put a dime. I have proof of all funds dat we dɛn de sɛn to Kamarainba. Dɛn pipul dɛn de, dɛn push di kes awt ɔf de, se una go sɛtul am. Kamarainba nɔ o ɛnibɔdi ɔbligeshɔn fɔ tɔk aw i de spɛn in yon mɔni. That's what the commissioner say. Commissioner Hamilton, na in a bin, na in. Bɔt ɔp til naw, bɔt a stil nɔ giv ɔp. A kɔntinyu di fɛt. Ɔp til naw, we a de tɔk to yu so naw, we a go na tɔŋ so, mi ripɔt de na ACC. A mek a ripɔt na ACC abawt di ol tin. A sɛn di ripɔt sɛn na ACC. ACC dɔn sɛn di ripɔt naw, a kɔpi PPRC fɔ andul di kes fɔs. If dɛn nɔ tek ɛni akshɔn agens am, dɛn dɛn go kam in bifo a lɛf. And like I say, Kamarainba, but the whole thing is that talking about Kamarainba se third force nɔ de wok. Di man, a nɔ fil se us kayn pɔsin i bi. Bikɔs di rizin we mek wi jɔyn am na bikɔs wi ɔl biliv se third force go wok. Ɛn wi highly gɛt rɛspɛkt ɛn integrity fɔ am. Na mek wi jɔyn am. Ɛn fɔ se third force nɔ de wok, i dipɛn ɔn di lida dɛn we wi gɛt. Bikɔs most ɔf di pipul dɛn we de kam lid a pati, dɛn bin dɔn bilɔng to a pati. So wit dat, if ɛni lida we kam lid ɛni political party bin dɔn bilɔng to any other party, definitely it will not work. Because those people, they are working in the interest of that party we dɛn bin dɔn de. Bɔt we wi gɛt a genuine somebody from nowhere kam to a pati ɛn biliv se yɛs, in pati go win ɛn kɔntinyu fɔ wok lɛk aw wi biliv ɔn Kamarainba ɛn aw i bigin, i mek di ol kɔntri dɛn biliv se i go wok. Ɛn ɛvribɔdi bin biliv am, ɛn wisɛf sɛf biliv am bikɔs i bin so aggressive ɛn i de go afta di issues dɛn. Bɔt aw i ɛnd? Oke, a wan aks yu sɔntin egen bikɔs wetin du, Kamarainba gɛt bɔku ɔdio dɛn usay i de klem bak se yu bin dɔn go diklia fɔ APC. That's right. Oke, a no se da kwɛstyɔn de gɛt fɔ kam. A want lɛ yu go ɛni say. Me going to APC, a de na wit Kamarainba de fɛt frɔm 1st February 2017 te January na a go Salon bak. 3 mɔnt bifo di ilɛkshɔn. A go na di pati ɔfis na Amɛrika ya, go jɔs fɔ introdyus misɛf se, bɔt we a go na Salon, a go du ɔl nɛsisɛri tin dɛn. Bɔt to mi, we a de tɔk to yu naw, you guys can go and check any record. There's no declaration between me and APC. A du am bikɔs at that particular time, a hɔt so much dat bikɔs a no se Kamarainba is with the people, is with them. Ɛn we a no dat, a pruv am we a go de. People are telling me that. So dat mi rizin fɔ go APC nɔ min se a diklia APC. Nɔ. A du am bikɔs a jɔs want fɔ bi pat ɔf mek a chenj. Bɔt dat nɔ min se a diklia APC. And I've never, ever, ever hold any party card with any of dɛn pati dɛn de, ɛksɛpt ADP, ɛn stil na ADP pati. And if yu go, yu chɛk di rɛkɔd wit di APC pati, aks if ɛniwan dɛn dɔn ɛva no mi. Frɔm a lɛf de during di ilɛkshɔn, ivin di runoff we kam, none of them, ivin di wan in Amɛrika ya, mebi dɛn go de lisin mi, none of them nɔ ɛva pik a fon kɔl ɛn kɔl mi fɔ se, "O, yu bin bi pat ɔf wi." So there is nothing between me and them. And like I said, mi, mi integrity, udat no mi, we dɔn no mi frɔm di tɛm we no Braimah Togo, mi integrity, a nɔ sɛl am fɔ natin. Ɛn a nɔ o ɛni obligation to anybody fɔ stoop down to anybody so low for a coin. A satisfy with whatever little a gɛt. Ɛn if a gɛt fɔ se much, di tin we a wan aks naw, bikɔs na usay ADP de go, bikɔs wi gɛt audio dɛn ɛn we ɔlwez if dɛn aks MKM bɔt yu, ɔ as dɛn aks am se we Braimah Togo, i de se in de pre fɔ yu, in de pre mek yu kam bak, bɔt yu dɔn go. So, bɔt if yu stil de se yu na di vice chairman ɔ deputy chairman na ADP, dɛn in de claim se in nɔ gɛt vice, na in wan gren. So usay ADP de? Wɛl, na mek a de tray fɔ tɛl yu se, frɔm naw, frɔm May 6 of this year, ɛvribɔdi we bin gɛt a national executive position, i dɔn expire. Ɛvritin, including insɛf, until we go back to convention bifo ɛvribɔdi go gɛt a ples bak. Bɔt lɛk a se, mi na a die-hearted pɔsin we a lɔv di pati. Ɛn a lɔv di chenj we wi ɔl bin de tink abawt. Dat min ɔp til naw, we i de tɔk fɔ se mi dɔn declare, wetin i nɔ se bifo, we a bin de fɛt am fɔs, i tɔk se APC dɛn dɔn bay mi. A no se una ɔl bin dɔn yɛri ɔl dɛn rumours dɛn de. APC dɔn bay mi fɔ destroy am, fɔ dis, dat. Bɔt Kamarainba, wi nɛva gɛt ɛni wan proof fɔ sho se yɛs, a involve wit ɛni mɔni, 1 lion sɛf wit ɛni ɔf APC fɔ destroy am. Bɔt a bin stand bikɔs a stand fɔ wetin a biliv. Lɛk we a kin ɔlwez de se, most ɔf di pipul dɛn we kam jɔyn di ADP, dɛn nɔ tray fɔ no Kamarainba. Bɔt mi, a stand klos to Kamarainba frɔm di biginin, frɔm APC, te to di tɛm we a lɛf di pati. A tray fɔ ɔndastand am. Ɛn a no di kayn ɔf pɔsin we i bi. That is why a disayd se enough is enough. But like I said, di hypocrisy naw on Sierra Leoneans, na fɔ dat mek we will never get something we wi succeed on, because there's too much of hypocrisy. When you stand for something, right now, na mi na di onli pɔsin, ɛn nɔto se a want fɔ se am, bɔt a de se am fɔ ɛni mɛmba ɔf ADP we de yɛri mi. Una kam on board, lɛ wi fɛt fɔ sɔntin we bilɔng to wi ɛn di pipul ɔf Sierra Leone. Lɛ wan pɔsin, wan pɔsin nɔ destroy am. We dis tin apin, most ɔf di pipul na di diaspora dɛn ɔl de atak mi. Dɛn se ɔl kayn tin agens mi, bɔt dɛn fɛn awt di trut. Ɛn we di trut kam awt, sɔm ɔf dɛm, dɛn de kɔl mi naw. Ɛn ɔp til naw, na mi de sakrifays, de go Freetown, de go Salone. A de de 3 mɔnt. Ɛvritin we a de du na on ADP affair. A go ɔp to, lɛk a tɛl yu nɔmɔ, a ol mitin na Lunsar, a ol mitin na Makeni, a ol mitin na Makeni tu tɛm, a ol mitin de. A ol mitin na Kenema, a ol mitin na Segbwema. So usay Kamarainba in kin de we yu de ol dɛn mitin? Bikɔs misɛf bin de Salone, we a kɔl am. Na Freetown, i de dɔj fɔ ivin si mi. Na we a lɛf Freetown, na in Kamarainba go na redio steshɔn. Di de we a de lɛf, na di tɛm i go na redio steshɔn we i go tɔk wetin i tɔk so. So the man, like I said, is a coward. Bikɔs mi, if yu, as a leader of a party, ilɛkshɔn dɔn dɔn, yu nɔ go mit yu mɛmba dɛm ɔ ivin kɔl dɛm ɛn se ɛn tɔk to dɛm. Yu nɔ du am. Ivin we i kam na Amɛrika afta di ilɛkshɔn, a gɛt di nyuz. I bin dɔn si am bifo i go si am so. I tɔk am to wan ɔf wi prominent mɛmba naw we i kam, i de pik fon fɔ kɔl dɛm, fɔ kɔnvins dɛm bak. I tɛl di uman se, no party, there will never be a third force na Salone. I tɔk am bifo i go, 3 mɔnt ago. We i tɔk am, we i kam na Amɛrika ya so. Ɛn dis man nɔ ɛva kɔl ɛnibɔdi we kam ya so fɔ se i mit wit in yon mɛmba dɛm. Na mi na di onli wan we de du am. Pipul dɛm we bin disgruntled agens mi, we a bin de fɛt agens Kamarainba, a pik fon, a kɔl ɔl ɔf dɛm bak. Wɛl, i luk lɛk se, a wan ol yu ɔnda bikɔs i luk lɛk se, a biliv se yu bin dɔn de lisin, bɔt if yu bin dɔn de lisin frɔm di stat, wi gɛt a lɔt ɔf ADP pipul dɛm we kɔl na dis program tide fɔ tɔk abawt MKM. Wi gɛt a lɔt ɔf pipul dɛm. Yɛs, gud. Dɛn Gɔd kam mek yusɛf kam in kɔntakt ɛn yusɛf dɔn kam naw fɔ kam put ɔp. A tink se wetin a go lɛk fɔ du, a go lɛk fɔ gɛt una bak on the air. Mek wi dil wit dis Kamarainba in ishu ɔ di ADP. Bikɔs if misɛf sɛf bin de Salone, a tray fɔ si Kamarainba couple of times, a nɔ bin ebul fɔ si am ɛniwe. A kɔl am kɔpul, wi gɛt apɔyntmɛnt, wi nɔ bin ebul mit ɔp ɛn wan ɔ tu tɛm. Bɔt ɔl di tɛm dɛm, if yu de lisin we Kamarainba de na redio, as dɛn kɔl yu nem, Braimah Togo, i de tɔk abawt APC. Fɔ se na bikɔs yu go APC, na in mek insɛf wan go de? No, wɛl, lɛk a sɛd, nɔto bikɔs mi go de o. Di man bin dɔn ɔlrɛdi dɔn de de. He was a card holder. Nɔto bikɔs mi go de, bikɔs mi yon go de nɔ bi ɛfɛktiv lɛk di we we in bin dɔn de de bifo, ɛn i bin ol di pozishɔn de. Na bin di yut prɛsidɛnt na Amɛrika naw. I ol di pozishɔn de. So nɔto bikɔs mi go de. I dɔn ɔlrɛdi dɔn de de. Ɛn wɛn a go de, a gɛt fɔ ɔndastand so mɛni tin. Ɛn mi nɔ de kɔnsida misɛf se a go APC. A go nɔmɔ fɔ sɔpɔt, se yɛs, oke, at that particular time, it's an election time, a fɔ invɔlv. Ɛn di kɔnstityuɛnsi we na de mi bɔn ɛn rez, na in a patisipet ɔn fɔ ɛp da patikyula pɔsin de win da kɔnstityuɛnsi. Ɛn i apin se i bi, bikɔs a bin dɔn sprɛd a strɔng rileshɔnship wit da patikyula kɔnstityuɛnsi de. Bikɔs if yu luk di las rali, yu go si mi ɛn di pɔsin we na Haji Spain ɔn da patikyula tin. So it's not an hidden thing. Ɛn a kin ɔlwez de se, ivin bifo a du so, a tɔk am plenli se di de we a fil to se yɛs, i kɔnviniɛnt fɔ mi fɔ du it, fɔ sɔpɔt udat a fil to se go win, I will du am. Bɔt lɛk a sɛd, there is not Bifo a lɛf yu fɔ go. APC or any other party. Oke, bifo a lɛf yu fɔ go, sɔm pipul dɛn de aks se, ustɛm na di kɔnvɛnshɔn? Wɛl, that's the thing, na di big tin na kwɛstyɔn na de, bikɔs ivin wɛn a go so, na dat a bin de ɛkspɛkt, bikɔs a go de de Me we di kɔnvɛnshɔn go tek ples. Bɔt yu cannot biliv dis man nɔ ɛva. Ivin wɛn a de du wetin a de du, de tray fɔ kɔl pipul dɛn. A ivin invayt, kɔl, tɔk na so mɛni redio steshɔn we a go. A se, Kamarainba, pliz, a want fɔ lɛ wi tu sidɔm ɛn tɔk. Sidɔm ɛn tɔk ɛn dɔn wi si aw wi de go fɔwad. Bɔt dis man, i dɔn bɛnifit insɛf bikɔs di onli tin di man de du is about material things. Wetin i dɔn bɛnifit? A de bil Oceana, a de bil dis naw. Aw mɛni os dɛn de se dɛn bil ɔl ova di distrikt dɛn? Yu nɔ ivin tray fɔ mek kɔmpromayz wit yu pati afta yu dɔn lɔs. Ɛn ivin gi akawnt ɔf wetin yu dɔn tek frɔm pipul dɛn. We ɛvritin dat dis man did. Bɔt lɛk a sɛd, a de blem PPRC bikɔs most ɔf dɛn pɔlitikal pati dɛn, dɛn de kam, dɛn du so mɛni fraudulent tin dɛn. Most ɔf di dɔkyumɛnt dɛn we Kamarainba provayd na PPRC are all fraud. Yu cannot biliv se Kamarainba, we a de tɔk to yu so naw, 2016, we a de ɛfɛktivli, a de waka wit dis man ya so, de waka wit am as a dɛpyuti chiaman, de spɛn mi mɔni. Could you believe that? Se da man dɔn ɔlrɛdi dɔn omit mi as the deputy chairman of the party. A gɛt rɛkɔd we na PPRC dɛn gi mi am. I du in 2016, ɔl dis ripɔt. I pul mi nem as a deputy chairman of the party ɛn put wan ledi in nem de we nem Frida Fania. In faynanshal sɛkritri, we na di faynanshal sɛkritri we de wit am te to di las de we ilɛkshɔn, i pul in nem bak de ɛn put ɔda pɔsin as a faynanshal sɛkritri. Ɔl doz rɛkɔd, PPRC dɛn, na dɛn gi mi am, na dɛn gi mi a kɔpi frɔm di ɔdit ripɔt frɔm 2015, 2016, 2017, di man dɛn nɔ du no ɔdit ripɔt. Ivin di bank stetmɛnt, Kamarainba na in imel am to mi. Dɛn a go bak na di bank we na de i se i opin am, a go gɛt di ɔrijinal wan. I have all those documents. But like I said, Salone is a place that we nɔbɔdi nɔ de lisin to di trut. Wɛn yu kam awt ɔn di trut, bikɔs a yɛri we wan kɔla de tɔk fɔ se Salon pɔlitishan fɔ bi a layar. We yu na ɔnɛst pɔsin, dɛn nɔ kɔnsida yu. And that's what is it we de go ɔn mi yon say. That is why even APC sɛf, I couldn't make my way there bikɔs dɛn nɔ, mi na di kayn ɔf pɔsin a stand fɔ ɔnɛsti ɛn mi intigriti, ɛn a wil kɔntinyu fɔ du dat. A nɔ nid ɛnibɔdi fɔ du ɛnitin fɔ mi ɔ fɔ go le bɛlɛ to yu fɔ lɛ yu du sɔntin to mi. A want fɔ pruv to yu wetin a kin briŋ kam to yu ɔganayzeshɔn. Na in mi biliv in. Nɔto wetin a de kam tek frɔm di ɔganayzeshɔn. Na wetin a kin briŋ. Na in a biliv we a jɔyn Kamarainba, ɛn most ɔf di pipul dɛn we de na wi pati, dɛn no wetin di rol we a ple frɔm di biginin to naw. Ɔp til naw, a de ple di sem rol as an ADP mɛmba. Bɔt dis sem Kamarainba de diskredit mi, de tɔk ɔl kayn ɔf krap abawt mi. Bɔt yu we de de rayt naw, why can't you bring people together fɔ sɔntin we dɛn biliv? Why? Oke. Yu we se yu gɛt di sit, na yu na di chiaman ɛn lida ɔf di pati. Why can't you do it? Yu de ol pipul ɔn ransɔm. Yu nɔ wan kɔl kɔnvɛnshɔn. Oke, a go lɛf yu. A go lɛf yu fɔ go, Usman Turu, bɔt dɛfinitli, a go tray fɔ mek wi kam wit una bak, wi kam wit yu bak. Mek wi tray dig smɔl ɛn no rili, mebi sɔntɛm wi go ebul fɛn a we we dis tin go kam togɛda ɛn lɛ wi si. Bikɔs as to date, ivin to dɛn dez ya we a bin yɛri Kamarainba de pan wan pan dɛn redio dɛn, dɛn stil aks am bɔt yu. I se yu na APC yu de naw ɛn wetin sɛf. Bɔt if yu, ɛn yu se yu jɔs kɔmɔt Salon ɛn yu de klem se na yu na di dɛpyuti chiaman stil, ɛn i wan go, sɔntɛm, wɛl, we i go, una go tek ova. Bɔt a wan lɛ wi ɛnd ya naw. That's fine. I'm available at any time. But like I said, ADP nɔ go day. All right. Thank you. ADP will never die. Thank you very much. Thank you too. All right. Yɛs, wi gɛt wan kwik wan. Lɛ wi jɔs skwiz am in. Yɛs, Patrick Foyo, yu dɔn yɛri wetin Ibrahim Mutawullu dɔn se, ɛn na una ɔl de na dis ADP. Wi gɛt a lot of callers. A nɔ no if yu bin de lisin, but from the start of this program, wi gɛt a lot of ADP callers dɛn we kɔl fɔ bi pat ɔf dis program. Bɔt a nɔ no di pat we a si yu bin de kɔmɛnt na Facebook, so a jɔs wan gi yu opɔtyuniti fɔ klia sɔm air na ya bifo wi ɛnd dis program. Yeah, apparently a nɔ lisin to di program in entirety frɔm we i bigin. A jɔs kayn si, a bin de brawz tru afta kɔmɔt wok, a brawz tru Facebook ɛn a si di, bikɔs a no se yuzuali i kin gɛt di sho dɛn tɛm ya. So a bin de wach di tɔpik, a si mi man, MKM and everything. Okay, that being said, Usman Togo basically na disgruntled guy. You know, i dɔn spɛn, let me say, the best of 30 minutes saying absolutely nothing. Jɔs de tray fɔ bring kam sɔmbɔdi dɔŋ. Yu nɔ ivin gi ɛvidɛns. If yu se yu dɔn go na kɔt, yu dɔn go PPRC, yu dɔn go dɔŋ, naw yu se yu de go na ACC, yu dɔn lɔs ɔl dɛn kes dɛn de, even prior to election, dɛn dɔn rul di verdict, which means di man insɛf nɔ ivin rɛspɛkt di lɔ to bigin wit. Bikɔs di kɔt dɔn rul agens yu fevɔ, wetin yu de go du naw? Dat min se yu wan go brayb na ACC, dɛn dɛn go put Mohamed Kamarainba into duress bikɔs i wan tek ova di pati, we i dɔn lɛf di pati ɔlrɛdi, i dɔn go de APC. A gɛt di fayl, a gɛt di vidios, a gɛt di pikchɔs, a gɛt di atikul we dɛn de sɛlibret am na Maryland. Se i dɔn jɔyn, in influɛns go mek APC win. Ɛn dɛn dɛn ɔl nɔ materialize. A si am na Freetown dɛn dez ya, i go na wan pikin batde pati. And it was not basically, i nɔ bin de ivin riprizɛnt ADP in a way. I go riprizɛnt insɛf. Na insɛf i go riprizɛnt. Yu no, bikɔs yu no se di APC we i de, if i mistek de du ɛnitin we i de du ɔnda ADP nem, APC de kik am awt. Na so APC tek kik Mohamed Kamarainba awt bikɔs we ilɛkshɔn tɛm dɔn dɔn, nɔbɔdi nɔ fɔ go ɛp awt ɛn kampen. Bɔt in se na in de go ɛn kampen bikɔs i de misyuz ɔ i de tek wi fɔ grantɛd. So wi de wet fɔ naw, lɛ i go na ACC, Anti-Corruption Commission, lɛ dɛn go tɛl am wetin wi dɔn du rɔng, we mek i de biɛn wi. Di onli rizin way mek di man de vɛks na bikɔs dɛn nɔ pik am ɔp na iapɔt. So why this vendetta? I go aya dɔbul buldoza na Germany, bring am kam Amɛrika, bigin de go snap couple of houses dɛn na Maryland, DC, ɔ Virginia, ɔl dɛn ples dɛn de, New Jersey. Se Mohamed Kamarainba nɔto in gɛt di os, nɔto in dis, nɔto in dat, bigin go tru pipul dɛn mailbox, bigin sho pipul dɛn lɛtas. That alone na felony. They did it during the campaign election. So i nɔ du wan, i nɔ du tu. As Mohamed Kamarainba in nem kam ɔp so, Usman Togo rɛdi fɔ champion the negative part of, or the negative aspect of ɛnitin we i fil se. Yu min Brema Togo? Brema Togo, sɔri, yeah, Brema Togo. I rɛdi fɔ champion the negative part of ɛnitin we i fil se, perceive se rɔng wit Mohamed Kamarainba. But this is a guy who is just jealous of somebody who is progressing, we stand fɔ wetin i biliv in. Man, a dɔn de wit Mohamed Kamarainba frɔm we na di movement, MKM movement. And I was there, Usman Togo was, Brema Togo was there. Na wi basically bigin ɛvri dis tin togɛda. If yu dɔn biliv dis pɔsin ya ɔl to dis lɛvul ya, just because of some petty, petty things, naw yu de kam awt ɛn blast. Udat go tek yu siriɔs we yu go tɔk sɔntin nɛks tɛm? Oke, sins a gɛt yu na di layn, bikɔs yu nɔ bin de we di program stat. Di program stat ɛn wetin wi diskɔs tide na bikɔs i tɔk na da AYV program. AYV, yɛ. Yɛs, we i se in de pre fɔ usay i fɔ go. Bɔt bifo dat, i bin dɔn tɔk bɔku bɔku tin, i bin dɔn swɛ bɔku se i nɔ go go dɛn tu pati dɛn de. I like that. I like we bring that up. Yɛs, ɛn wan pan di wan dɛn we i bin tɔk, i bin se fɔ gi am lethal injection di de we i go jɔyn. So mi tide, a dɔn aks fɔ dɛn dɔkta ɛn dɛn nɔs dɛn, lɛ dɛn rɛdi di syringe. Se di de we i de go jɔyn, wi go le am na tebul. Nɔ, so, a kin kɛr am, a kin kɛr am. Bikɔs a di patikyula conversation dis we rayt naw, a si there is a propaganda piece to go out with specifically stated what you just said, right? This was in the heat of the campaign, we ilɛkshɔn bin de go ɔn, ɛn Mohamed Kamarainba bin de tray fɔ kriet a pat fɔ insɛf. And what we eventually did, wi nɔ sɔksid go na di State House. But this was the heat of the campaign. That was a total chapter. Na mek i dɔn tɔk, in bak, i kam ɔt tɔk bak se, Salon pipul dɛn, a dɔn aksɛpt naw se di Salon pipul dɛn we a de fɛt fɔ chenj fɔ, na APC ɛn SLPP, na dɛn de, na in dɛn want. So if mi wan institute chenj, wɛl, a gɛt fɔ disayd, a luk if na rɛd kɛkɛ ɔ di grin kɛkɛ a fɔ jɔyn fɔ institute dis chenj ya so. Bikɔs yu nɔ go de na, yu rɔn political party, yu jɔs go de kam wit 3%, 2%, 1% for the rest of your life. Yu nɔ go kriet da impact we yu want. So dis na tu difrɛn scenarios. So na dis we Osman Brema Togo dɔn si naw, i nɔ si as an opportunity naw fɔ kam insay, fɔ kam dɔti di wata, lɛ in go bi di chairman of da pati de. Mek a tɛl Osman Togo dis. Misɛf de pul rɔn fɔ da patikyula chairmanship de. So na in mek a wan aks naw se, wɛl, if Kamarainba lɛf, yusɛf go want di chia? Na mi gɛt fɔ gɛt di chairmanship in the sense that because a dɔn bit Osman Togo ɛn Brema Togo by technicality based on the fact that i dɔn go jɔyn APC. I've never joined any political party. I dɔn go jɔyn APC. Wɛl, lɛk aw a tɛl am, a tink se definitely a go nid fɔ kam wit una bak. Lɛ wi tray fɔ si udat de rili de in chaj ɔf ADP. Bikɔs if Kamarainba, yɛs, definitely wi no se, bɔt i gi wi 6 mɔnt ɛniwe. Yɛs. Bɔt ɔp til naw, wet, wet, i se we i go Mecca. Yɛs, i wan go Mecca bikɔs we i go tɔch da ston, sɔntɛm na da tɛm de i go ebul disayd uswan fɔ go wit. Bɔt definitely bifo da tɛm de, wi nid fɔ lɛ wi no, bikɔs a lɔt ɔf pipul dɛn we kɔl, dɛn nɔ api wit di pati. Ɛn dɛn nɔ api wit Kamarainba. Yeah, yeah. They are not happy. I understand. Na mek a kɔl, I really feel I miss the show. Yes, I wish people could have been in a debate format. That's what I want us to do the next time. A wan lɛ wi du dat the next time. And I will give you reasons. Yu kam nɔ bi no ɔda kɔla. A nɔ wan tɔk ɔn ɛnibɔdi ɛls. A wan tɔk ɔn Brema Togo, specifically Brema Togo. Bikɔs na in a lisin to udat tɔk. Bɔt most ɔf dɛn pipul dɛn frɔm di Dabo Usman we de na London de, these guys are not even registered members. We have the database we de disprove dɛn se you are not a member. Yu na jɔs a supporter na Facebook. So all of a sudden now, just because dɛn gɛt couple of posts we go viral, we dɛn put on Mohamed Kamarainba Mansaray, automatically dɛn latch dɛnsɛf to di pati. If ɛnitin, na mi de de frɔm MKM movement, sɔm ɔf wi wok in pɔynt, pipul dɛn nɔ ivin tɔk we bin de de, we stil de de, we aktiv, we de du di rayt tin fɔ di pati. Bɔt jɔs fyu pipul we disgruntled. Ɛn we yu luk at dɛn, dɛn nɔ ivin gɛt leadership quality. Na dɛn wan wi go ɛntrɔst wi pati to, let alone wi kɔntri. As a bin de rid wan kɔmɛnt, Brema Togo nid fɔ go promot sɔka na Salon, lɛ lɛf pɔlitiks. Pɔlitiks nɔto fɔ am. Wɛl, thank you very much. Bɔt nɛks tɛm, wi go definitely tray fɔ gɛt, lɛk, a debate form. Lɛ wi tray fɔ ayɛn dis tin awt. Lɛ wi no rili usay ADP stand de lɛkɛ tide, bikɔs yu no se frɔm we i stat, wi dɔn de gɛt MKM na dis steshɔn. Ɛn we wi dɔn si se i wan go da ɔda we, bɔt lɛ wi. Nɔ, mi, a go briŋ am kam. A go briŋ am kam in if yu want, ɛn gi mi jɔs inɔf tɛm fɔ pripia, fɔ tɛm fɔ di debate. Definitely. Definitely. Wi gɛt fɔ plan am. Yɛs, wi gɛt fɔ plan am, mek wi gɛt, lɛ wi si afta dis Bintumani 3. Lɛ wi si aw, bikɔs tumara na Bintumani 3 wi de tɔk bɔt, bikɔs bɔku pipul dɛn dɔn bak awt, bɔt lɛ wi si aw i go go ɔn wit ɔl dɔz pipul dɛn we se dɛn nɔ de go on board. But thank you very much for your time, Patrick Foyo. Thank you, sir. I do appreciate that. I appreciate your time very much, sir. Ɛn ɛniwan we de agens ADP, dɛn jɔs de wes dɛn tɛm bikɔs na di nyu chiaman de tɔk so rayt naw. Self-declared, ɛ? Self-declared, yɛ. Na di kampen naw de bigin, nɔmɔ na, bɔs. All right, thank you very much, man. I appreciate your time, Mr. Adrian. Thank you very much. Yeah. All right, bye-bye. Yɛs, jɔs lɛk as a bin se jisnɔ, tumara wi de tɔk bɔt Bintumani 3. Wetin wi lan? APC se dɛn nɔ de go. C4C Oke, Sam Sumana, dɛn bin se i fɔ moderate session. Insɛf dɔn sɛn lɛta, i se i nɔ de go. I se i nɔ go ebul go de. So lɛ wi kam tɔk tumara wetin wi want di outcome of Bintumani 3 fɔ luk lɛk. Wetin wi rili want di outcome fɔ luk lɛk. If APC dɔn se dɛn nɔ de go, C4C dɔn se dɛnsɛf nɔ miks, definitely na fɔ pis o, na fɔ pis. A don't know, Salon. Bɔt tumara wi go de na ya egen, sem tɛm. Mek shɔ se yu ɔlwez keep it locked to Sierra Network. Ɛn na so Triple A go se tata.